Psalm pakhat, Psalm number pakhat nak kan rel lai. Pathian zei ah a rel lomi khuakhannak ah a kal lo i misual hna lam ah a dir lo i nihsawhtu ṭhutdan ah a ṭhu lomi cu mi thluachuak a si. Aa lawmhnak cu Jehovah nawlbia ah a si i a nawlbia cu chunzan in a ruat. Amah cu tiva kam ah a phun, phunmi thingkung a caan te ah a thei a tlai i a hnah zong a uai bal lomi bantuk a si. A tuahmi thil kip ah a hlawh a tling lai. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Atu kan rel bantukin mi thluachuak cu zei ah dah i lawmh ka ti si ahcun Bawipa nawlbia ah khan ai lawm i cu Bawipa nawlbia cu chun chun zan zan in a ruat i a donghnak ahcun a tuahmi thil kip ah khan a hlawh a tling lai a ti bantukin tuzan hi talk show kan tuahmi zong hi a dangdang bia vai ruah sawh si loin Bawipa bia kha chunchun zanzan in kan ruahmi le kan i ceihmi a si bantukin tuzan zongah na caan na rak cheumi te zong kha Pathian bia i ruahnak ah nai telmi si i cu Pathian bia ruahnak nih cun tiva kami phunmi thingkung a hnah uai bal lomi bantuk ah thlarau le kan siter hrimhrim ko lai timi ruahchannak nganpi he hi talk show zong hi kan tuahmi si i na vun i tel khawhmi le a langte na rak ngaihmi zong ramchung ramleng in TV in siseh Facebook in siseh nan rak ngaihmi hrimhrim zong hi thluachuah mi mi thluachuak nan si cang ti kha tuzan ah un chim ta ka duh. Hramthawknak ah keimah nih thla ka vun cam ta lai. A thiangmi kan Pathian, tuzan zongah COVID-19 zawtnak tlangrai ruang i kan i pumh khawh lo lio caan ah hi bantukin talk show tuah in na bia i hrawmṭinak caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak rih i hmunhma ṭha le set thilri kan herhmi na kan pek caah na min thangṭhat in um ko seh. Tuzaan kan caan kan thawk ṭhan lai, kan hal dingmi vialte ah siseh, a kan lettu hnga dingmi kan pastor te hmurlaka zongah siseh, nangmah i phuang ṭhan law a ngaitu a chimtu kan dihlak kan caah thazaang thar kan la i na bia fiannak thar kan ngei i Bawipa nangmah i lunghmuih duhnak le nangmah ah zumhnak feh deuh fek deuhmi kan ngeih khawh nak hnga ding caah tuzaan zongah nangmah nih bia chim ṭhan law kan sinah nangmah cawlcang ṭhan ko. Kan umnak hmun cio ah Thlarau Thiang in fiannak kan pe ko tiin kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Asiahcun ka vun thawk ko lai i kan hnu zarh i kan hal dih lomi tlap hnih a tang rihmi ka timi kha ka vun hal ta lai i cu dih hnu ah cun a chuak tharmi halnak a rak lut tharmi pawl kha ka vun hal chap te lai. I a hmasa bik ah ka hal hnga dingmi cu Billy Lian nih halmi si i Billy a haltu Billy Lian si i a halmi hi pali panga pi a si caah paruk tiang a tam ngai, pahra tiang maw si maw tu hi i a cheh tampi in a vun ṭial i cucu pakhat hnu pakhat in ka vun hal lai. A haltu pakhat sinatein a halmi hi pahra pahra hrawng si. Pakhatnak ahcun evangelist min ngei pakhat nih Isak le Jesuh hi an hmanthlak aa lo a ti. Mah tiang cu cohlan awk a ṭha ko. Thiang Thlarau in hrin an si veve a ti. Isak hi Bawipa thawngin a si cu kan fiang ko nain Pathian nih Abraham ci hmangin hrinmi a si lo maw? Abraham ci tel loin Thiang Thlarau hmangin cun hmang in cun maw Sarah nih cun a pawi i a hrin taktak ko? Cu pakhatnak halnak si. Si nan biahalnak vialte cu tlamtling tein kan in leh khawh hna lo zong a si kho ko i cun ruahphak lo i halmi a tam caah tlam a tlin deuh lo i nak zong kha um kho ko i a ruah zia nan thiam lai tiah ka ruah i atu biahalmi hi a ṭha taktakmi a si i kan biakam thar le biakam hlun hi Baibal hi ṭhen awk a ṭha bak lomi aa pehtlaimi a si i biakam thar i thil vialte hi a hmanthlak biakam hlun ah a um i cun biakam hlun i thil hi biakam thar i a cang te laimi hmanthlak an rak si. Cucaah Isak le Bawi Jesuh Khrih zong hi an i lawhnak tampi a um i cun an i lawhnak hi chim u selaw caan tampi hmun tampi chim awk a um ko lai. I a van halmi bia zawn te ah thlarau thawngin a si tiah kan ti veve nain Abraham nih hin nupa sinak hngalh loin maw a hrin ve Isak hi ti kha a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu pa ci tel loin hrinmi a rak sinak he khan zeidah aa pehtlai ti kha si caah khan hihi Jesuh Khrih le Isak an i pehtlaihnak le an i lawhnak zawn a tampi ko bu ah khan hrinnak kong ah Thiang Thlarau thawngin a si kan tinak ah khan a ruang a sullam cu Abraham nih a nupi Sarah kha a hngalh lo i thlarau in a pawiter ti khi a sawh duhmi a si lo i thlarau bawmhnak cu an tar lei ah minung lei kap in a si kho ti lomi tar hnu ah fa ngei kho ding zongah an i ruah ti lomi ah Pathian nih ṭhawnnak a pek ṭhan hna i cuticun fa an ngeihnak Thiang Thlarau bawmhnak tu kha a si. Cucu ai dannak pakhat te kha si i kan Bawipa Jesuh Khrih tu cu Genesis dal thum caang 15 nak i hmasa bik kan hmuh bantukin nufa nih timi a langh bantuk khan pa ci tel lo te nu lawng bak nih hrinmi le Thiang Thlarau thawngin a cangmi si a sinak kha a si i sinain Isak tu cu cuticun a si ve lo i pa ci bakin a rat ca Abraham cithlah bak kha a si. Cucu cithlah a ratnak khan khati khan a um tuning kha a si deuh i cucaah cun an i lawhnak thil dang kha khani khan a hrawk rua lo ti khan kan ruah i ani cu Isak cu tisa pahnih nu le pa sinak thisa in a chuak bakmi a si ko ti kha tlangpi in von fianter ka duh i a thuk deuh le ṭha deuh in sa cung te nih a von chim lai i. A tling ko rua tiah ka ruah i a chimmi hi U Thawng chimmi hi U Thawng chimmi zeidang kha sau dan vun chim i a biapitnak te kha vun hrelh sual in nan rak ngaih sual ah a bik cem cu U Thawng chimmi kha ka vun nolh lai i Abraham le Sarah kha fahring kho ti lo mi dirhmun an phan. Fahring kho ti lomi dirhmun i an phak caah khan kha fahring kho ti lomi dirhmun an phak hnu i fa an ngeih khawhmi kha Thiang Thlarau thawngin a si. Thiang Thlarau nih fa a pawiter hna tiin chim khawh khi si. Asinain Thiang Thlarau in fa pawiter hna kan ti tikah Jesuh Mary nih a pawi ning kha cu a si lo e. Isaac cu minung fa si, minung chungin nu le pa ci i tonnak in a chuakmi si. Jesuh tu cu Pathian fapa a si caah thlarau veve thawngin an si tinak caah khan thlarau thawngin a vun ti bia tu kha si ti hi U Thawng chim ciami chung khan a point pakhat te a vun charmi kha sau deuh tein vun chim ka vun duh tak bia ka si. A chimmi hi a tlam a tling ko rua tiah ka ruah. I amah belte Isaac le Jesuh an i lo ko, an hmanthlak ni lo tiah kan vun lak tik tu ah hin zeipaoh te hi ri an ngei dih i Isaac nih Jesuh hmanthlak a vun langhternak kha ri a ngei. Isaac nih hin Jesuh lawnglawng hi hmanthlak a langhtermi a si lo. Zeizong dah a langhter cun Bawipa vel ngeihnak zong kha a langhter. Abraham nih Hagar he fa a vun ngeihmi Ishmael nih khan nawlbia a vun langhter i Isaac kha velngeihnak kha a langhter. Cucun Isaac nih hin langhtermi thil tampi a ngei. Cun tahchunhnak ah Jesuh Isaac biakṭheng cung i an chuan te hna kha Jesuh hmanthlak mah zawn ah khan a vung lang ti hoi lo. Amah khan hodah vung si hoi ti cun tuukawng nih a vun ai-awh ṭhan tikah khan Isaac nih Jesuh hmanthlak a vun langhternak kha ai vun i thleng ṭhan i Isaac nih khan ho kha dah vun langhter hoi ti cun misual kha a vun langhter ṭhan. Ti bantuk khin thil a cangmi pakhat khat nih hin hmanthlak a ngeihmi kha ri a vung ngei tawn ti kha tlawmpal te vun chim chih ka duhmi si. Asiahcun khi hmanthlak in a piah kan ti zongah khan i ti malui khi a ṭih ci ahcun lak awk si lo tina lawhnak nih zongah khan khi a zapi cun an i lo dih kho lo. Api an i lo kho dih lo. I zatlan pakhat nih khan chiatkhat te ah khan Jesuh hmanthlak a vun langhternak mi kha zatlan pakhat kha ai vun i thleng ṭhan i a langhtermi kha hmanthlak dang a si. Hmanthlak dang a si peng ti khan hmuh zia khi vun thiam a hau i cu kan hmuh thiamnak hnga ding ca Bible kha Bible in kan zoh lawlawng ah mah kha kan hmuh thiam ning hmanthlak kha a hmaan tawn lai ti kha van chim ka duh chihmi si. Kan i lawm. Pahnihnak ah Billy Lian nih halmi ṭhiamṭhiam. Laimi zong US ah hin meithal a ngeimi an tam cang, an tampi cang. Meithal hi Democratic nih an doh, thahnawnnak a chuahter tiah an puh i Republican nih meithal ruangah a si lo, meithal hi runvennak caah a si tiah an ti. Minung kan lungput a ṭhat lo caah thahnawnnak hi a si tiah an ti ve. Aa thatmi hi minak le Democratic tu an tam deuh fawn an ti. Piangthar nih meithal cawk le ngeih hi a ṭha maw? Mirang bantukin pum runvennak caah tiin pistol a si pek ah, sakahnak meithal a si pek ah, zumtu nih cawk le ngeih hi a ṭha maw? Zeitindah zumtu mit in kan zoh lai? Vawleicung i thil a ummi kan hmai i a chuakmi paohpaoh hi a thil ah khan sualnak a um lo. Zei thil paoh hi meithal lawng si lo, zu a si zongah, mei a si zongah, zei thilri paohpaoh hi tahchunhnak ah bing le faw tiang hmanh khi a ngaingai ahcun anmah ah khin sualnak pakhat hmanh um lo i tahchunhnak ah thil ṭha lawngte hmanh khi an rak si lehlam i atu na bing te hna hi ṭha tein hmang kho si law kan zaw hnga lo cu damnak cu hnga cu chungtlik zawtnak te hna hi cu fawi tuk in a dam lai cu sinain khampiak a si tikah mah hi kan thi kan thil ṭhalo ah ai tuah i mah kha a khamtu nih a kham tikah cun thil ṭhalo ah khan ai tuah cang i cu ruangah a ṭha lo kan ti si cun meithal te hna zong hi khoika ah si zongah America a si zongah Lairam a si zong khoika ah si poah hin a rak um ka te ah hin thil ṭha bak a si ko. Asinain a hmangtu thinlung a rawh ahcun lungtum zong thihnak, nam zong thihnak, mei zong thihnak, zeizong vialte hi rawhralnak an si dih ko hi. America kha meithal nan hman lo zongah ai that phun cu nan that ṭhiamṭhiam ko lai. Meithal a um lo zongah khan a rawk phun cu nan rawk ṭhiamṭhiam ko lai. Khakha a hrampi cu piangthar nih ngeih ah a ṭha maw ṭha lo maw tinak in kha kha thil vialte kha amah thil te ah khan sualnak a um lo. A tuahtu le a ngeitu nih cun kha bantuk thinlung an rak ngeih caah a si ti kha tlawmpal te chim ka duh i amah belte piangthar ka si ti i Pathian dawtnak a thei bakmi nih meithal i tlaih riangmang i ram kan vaih le sa ril luahmah i kan kah khi cu tlawmpal te cu ruah kan hau deuh rua tiah ka ruat i hi zeicahtiah cun nunnak a ngeimi an si i kha bantuk nunnak a ngeihmi va thah le va hliam rumro i sa cung te nih mi peng pawl nih sathah hi ngol lo ka ti lengmang hna an ngol duh bal la thah chin lengmang ko a ti ma cu ka ruah a ka ruahter ngai i mi peng lawng sa cu an thah ma an that cio lo ma ti kha ka va ruat i chim ka hei duhmi cu zumtu pakhat nih saram diriam tuk i kan tuah te hna hi ruah a har ngai ngai tiah keimah nih cun ka ruah i zeitin dik sa cung then ruah ve hnga. Thawng chimmi kha al awk pakhat hmanh um lo Bible ning a si. Pathian nih sermi thil vialte thil ṭha an si. Cun meithal he ai lomi naam a si zongah cun meithal a si lo hmanh ah mei zong a si ah kan inn chung i kan hmanmi thilri vialte zeizong vialte hi a hman zia kan thiam lo thinlung a rawhral si ahcun thihnak le rawhnak lawng te an si ti a chimmi kha al awk ummi sur lo tiah ka ruahmi si. I a pahnihnak balte cu tahchunhnak ah US ah member le pastor kan i dang lo kan ti ko nain kan i dan deuhnak zong kan rian kho um i pastor hna nih meithal tampi i cawk i ramlak vah huam tuk te hna tu kha cu ai keih lo ngai ngaimi pakhat a si ti kha vun langhter ka duh. Cunakin a vun hal deuhmi cu zeidah si tiah cun biakinn te hna ah biaknak dang pawl khan ra lut i direct pi khan mikah hna kha hei um sehlaw Tahchunhnak ah kan i pumh lio ah khan meithal a ngeimi pa pakhat kha rung lut in member ai pummi kha phar tiah voikhat ah minung pakul 30 hna khi kap hna selaw mah cun pastor pa nih kan pulpit cung in phung a chim lio ah pistol i put in kha pa kha member kilvennak ah pho tiah vun kap selaw zeitin ti khi atu i mekhun a halmi pakhat a si. Meithal pastor nih meithal Pistol pumvennak ah na ken hau ko kan ti a si siah cun Laitlang zong ah pastor nih hin kawng thun kan i thlei dih ve. Meithal cu kan ngeih lo hmanh ah pistol cawknak nawl kan ngeih lo caah a tlawm bik naam tal kan i thlaih ve hau hnga. Cun naam kan i thlaih lo tal ah naam cu zoh cun chai le ṭul ṭang chai le ṭul ṭang e phungchim hau hnga ti bantuk khin a vung um. Cucaah cun zeikhom hmanh sehlaw a kan kilvengtu hi Pathian a si awk si ko rua tiah ka ruah. I tlawmpal te sau deuh bak in ka vun chim hmanh lai i hlan lio i thawngṭha an rak chim crusade timi Khrihfabu tamain a rak umnak a ruang hi zumtu le zumtu an rak i thahnak kha a tam deuh cu crusade ti si. Doctrine ruangah zumtu pakhat le pakhat kha cu doctrine ka zum lo, cu doctrine ka zum lo. Tahchunhnak ah U Thawng nih a zumhmi doctrine kha ka zumh lo a si si ahcun U Thawng phoih le kei phoih kha kan i do ko lai. Kan i do lai, bian kan i do lengmang lai. A zat lo tikah nam bak in an rak i do chih. Bible pi nak khan nam an rak hman i ma cu cun nak cun zumtu tampi anmah le anmah khan rak i that i ma cu crusade ti biafang nihin i kan hun hmanmi a chuahnak hi a hung si chih ti cu kan zate kan hngalhmi si. I voikhat cu Mirang pa he vanlawng kan i cit ṭi i bia kan i ruah i Mirang pa cu khuazei dah na kal ka ti Mongolia ka kal tiah ti. Zeidah na va tuah ka ti meditation Buddha bata biaknak ah khan chunzan meditation an Pathian ka va ruat daihnak hnangamnak ka va kawl a ti. Khrihfa na si lo maw ka ti i a ka lehmi cu ka nu le ka pa hi cu biakinn an phan ka pi le ka pu tu cu Khrihfa an si ka nu le ka pa hi biakinn an phan nan kei cu biakinn ka phan ti lo ti. Zeiruang dah biakinn na phak ti lo ka ti. Khrihfa hi mithat biaknak nan si a ti. Zeitindah Khrihfa cu mithat biaknak cu kan si ka ti. Khrihfa tuanbia na rel bal lo maw? Crusade na rel bal lo maw? Khrihfa hi minung tam tuk a thatmi nan rak si caah mithat bu um ka duh lo tiah ti Khrihfabu kha chuahtak. I Khrihfabu tuanbia kan rak i palh taktakmi cu zumtu nih zumhnak kong ah nam an rak hmanmi le anmah nunnak ruang i nam an rak hmanmi kha an rak i palh bak tiah ka ruahmi si. Mah cun Jesuh le Peter kha Gethsemane dum ah an rak kal i Jesuh cu tlaih ding an vun ṭan an vun tlaih tikah an vun zonh tikah Peter nih nam ai lak i Jesuh kha a kilven. A thinlung kha cu Jesuh nih a theihthiam tuk, a ka dawt tuk ti kha hngalh nain nam a kilvenmi kha duh lo i na nam kha a kawng ah senh. Nam a hlermi cu nam in an thi lai tiah a ti i nam hler a ṭhat lonak kong kha Jesuh nih a chim i cucaah Pathian hi kan ṭanh len ko zongah hin kan ṭanhnak nilan hi a ri um rua tiah ka ruah i biakinn chung hna i pastor nih pistol i ken tahchunhnak ah ISIS hna an ra lai hei ti pungsan i pulpit cung i pistol i ken i kan member an thi sual ah ti kilvennak hin cun thla tu cam phot ko usila Bawipa rin usila Bawipa hna tlak lo i kan thih si le thawngtha kan chim lio pei ah cun dik zen hma le kuan hma cun kan va thih ko hnga. Cucaah cun vawlei hi kan pennak ram a si lo tiah Jesuh nih ka pennak a si lo a ti bantukin amah hmanh nih ka pennak si lo a ti i a thil ti khawhnak vialte ralkap kut i a hngat i an chuih an lam ahcun kan i zultu chinchin nih cun vawlei ah hin kan nun hi kan kilven awk si lo, amah nih a kan kilven awk a si. Meithal tiang tiang i put i pulpit cung i thawngṭha chim hi cu Pathian nih a kan duhmi a si lai tiah ka ruat lo. US te hna cun pakhat pa bia an hal i meithal kai put ko hnga ti hna hi a lettu pastor an um. Kei cu ka member chungah ai si cun luan ka hna cun direct bak in tiah pulpit he pulpit cungah pistol he phung a chimmi pastor zong US ah hin um dawh a si. Asinain khanak cha cun thla tu cam ko usalaw tahchunhnak ah kaihhram i security chiahnak ah cu a ṭha, sinain a pulpit cung tiang tiang i biakinn chung tiang tiang i a ngamhmi rau meithal na hler ahcun meithal, nam na hler ahcun nam ka hler ve lai ti kha cu a si deuh rua lo tiah ka ruah. Ka bia sau pakhat te ka vun peh hmanh lai i crusade a tuah lio ah voikhat cu evangelist pa ṭhawng bak pa kha leng khan an vun hauh i nan i lek ṭhawng cio mi ti a Bible kha chia i Satan cu Satan ni in kan doh ve hau ti biakinn leng ah va chuak i a ngammi rau kan i ṭhua lai tiah a au ve. Sinain khakha a si awk si rua lo tiah ka ruah. Kai lawm. Pathumnak ah nungak le tlangval nih hin nupi caah le va caah Pathian a ṭihmi le a felmi ka duh ti hi chim cio dih a si tawn. A hlei in social media le magazine ti bantuk video ti bantuk i interview ahcun an chim dih. A taktak belte ah piangthar theng si loin society ah minlang deuh le kanmah duhmi bak le nuam deuh tein a kan cawm kho dingmi paoh kan i thim dih ṭhan hna. Hihi Pathian minung kan tlawm tuk ruangah maw a si? Kan comi hna paoh hi kan phutmi an si bia dah a si? I duhmi paoh he i ton hi a ṭha ko kan timi hi Khrihfa innchungkhar sernak ding caah tah donkhantu a va si kho maw? Nupi ṭhit le va ngeih kong van hal a si a hung chuak ṭhan i biapi tukmi si. Me hihi a biapi tuknak kan fian khawhnak hnga ding caah Israel kong hi tlawmpal te vin kir hnu a ṭha ko rua te ka ruah. Israel mi hna hi Pathian nih rak kham bakmi hna cu miphun dang ṭhit lo khi si. Nain Israel mi hna ca i miphun dang nan ṭhi lai lo a timi hna khi le nihin kannih Khrihfabu chan ahcun zum lotu nan ṭhi hna lai lo ti kha sullam ai khat. Kannih ahcun miphun thleidannak kan ngeih awk a si ti lo. Miphun thleidan awk kan ngeih awk si ti lo i aho paoh he khan kan i ṭhitum awk si ko. Kalanu a si zongah Kawlnu Kawlpa si zongah kan va ṭhit awk kha si ko. Amah belte Bible nih maka kha ṭhit um kha a kan kham lo. A kan khammi cu Israel mi hna miphun dang ṭhit a rak kham hna bantuk bak khan nihin i Bible nih a kan kham vemi cu zumlotu ṭhit le vat bak kha a kan khammi si. Cun biadang ka chim siah cun zumlotu ka ti cun biaknak dang biaknak dang ka ti tikah Bible ai tlaih lomi biaknak paohpaoh kha ṭhit bak lo ding ti kha si. I Nehemiah na zoh Ezra na zoh siah cun Israel mi hna nih salen va tan tik an hung kir tikah khan Pathian sinah sual puannak an ngei i an tuahmi cu hi miphun ramdang kan ṭhitmi hna fale le nupi le vialte hi kan mak dih ko hna lai tiah Pathian hmai biakamnak an tuah i miphun dang an ṭhitmi vialte hna le miphun dang an hrinmi fale vialte kha an mak dih hna, an ṭhawl ṭhan dih hna. Cu tluk cun Pathian nih hin zumtu Israel a simi hna hi an ci thianghlim seh ti kha a rak duh hna. I cu an ci thianghlim seh ti a duh hna nak cu nihin Khrihfabu ah zeitindah lak awk a ṭha ti cun kan zumhnak thianghlim bak seh tinak khin kan nih hin ah kan lak khawh. Cucaah cun zumtu nih cun zumtu bak kha kan ṭhit awk si. Sinain atu na vun hal bantukin practical ah cun tahchunhnak ah U Thawng hi tlangval siseh, Saya Paul hi tlangval siseh, cun kei nih hin fanu ngei ning law hi tlangval pahnih nih ka fanu kha duh hnan ka hal hna selaw Saya Paul hi mirum ngaingai a si ahcun U Thawng hi mi sifak deuh a si ahcun Saya Paul lei deuh ṭheu ah khan fanu le kha ben na si ko. Hi zeicah dah si tiah cun cu ka ben lainak a ruang cu keimah kha Pathian minung ka si lo ca le biatak ka rak ṭanh lo ca tu khan ka ben hnga ka si hnga. Asinain biatak a duh bakmi ka si siah cun mirum fapa inn nganpi chung i ka fanu a chiatu hnga dingmi chungkhar nak cha cun lungfim te Pathian a duh a dawmi te sin i ka fanu chia kha kei piangthar nih cun kai thim deuh bak awk a si. Ti hi tuchun ah tuzaan ah hin vun leh ka duhmi a si. I Laimi lak zongah biaknak dang ah fanu le a zuarmi kei nih cun a zuarmi ka hei ti ko e tampi an um ka ka rual ngai ngai ma ka ka na fanu kha chaw le va bak ah na zuar bia kha si. Na zuar ka te le na ngaih ka na ngaihter ka te ahcun a nuammi khi a lo nain na te chin na fapa vialte kha vialte ci kha na zun hrimhrim te lai ti kha thlarau lei na zun hrim te lai ti kha kei u thawng chim ka duhmi si. Na ti bantukin na kan hal bantuk khan kan van ṭhit taktak ahcun kan tinh lomi pi a tla tawn tiah na timi kha voi ah bia ngai si. A ngaingai cu nungak tanval lio ah hin kan thinlung cu nupi ṭha ngeih le va ṭha ngeih kha kan rak duh cio i kan thiam na lo khan a ṭha bantuk te le mah cun hawi sin i va chuah lak le saṭal va thoh cio le Pathian minung si lo bu zongah biak ah hlaremh va ṭan ngai kha kan rak ṭang ngai ve cu ei ma cu tikah cun a chunglei hngalh kha a har ngai. Cun nupi a duhmi le va a duhmi zong nih khan maka a tahnak pedan kha kan rak nei lo. Deindah ka tah lai ti kha kan rak hngal lo i lenglei zuamnak kha a si ko rua tiah kan i zumh tawn i makha ruang khan a si. Cucaah cun a biapi cu nupi ṭhi va ngei hngami kha bantuk saduhthah a ngeimi kha nangmah kha na pianthar hau. Na pianthar hnu ah a tahnak pedan kha na ngeih hau i pianthar tahnak biathli kha na ngeih hau. Cu hnu ah cun na ṭhit dingmi kha a ṭuh ma si, a sit ma si, mi hi ai zuam mi hi a taktak ma si, taktak lo da si ti kha na hngalh khawh lai i cu na hngalh khawh hnu ah cun na ṭhitmi kha nai chuah sual lai lo, na vaatmi zong kha nai chuah sual lai lo. Atu cu kan biaknak a tlangpi kan zakhat ah 80 cu piangthar ṭung lo i pum ai pemi kan tam tuk cu. Cucu piangthar ṭung lo pum pemi le a leng zoh i fel ngaimi kan tam tuk tikah kan rak tlanval lio cu kan i zumh cio ko. Kan i zumh cio ko nain a taktak van mawi thai tikah khan khe a rak si lomi kha a rak tampi. Nan i mawi thai cio cio ko lai ma kha. Cucaah cun nihin ni ah a tuh le a sit hi tampi a um i cun biaknak dang cu biaknak dang lawlaw kha a si. Kan biaknak ai khat ko mi cungah hin Pathian minung taktak timi hi ṭha tein a kawl kho ding cu nangmah bak kha Pathian minung na si ve hau i cun na khi le a khi ai keihmi te kha na kawl ve ahcun cucu na innchungkhar kha hi a chuah sual bak lai lo, zeitik hmanh ah nai chuah sual lai lo ti kha na kan halmi par ruahnak van cheuh ka duhmi. Pakhat te u thawng chimmi na khi le ka khi ai keih ahcun timi te kha tlawmpal te vun hrilhfiah ta ka duh i u thawng chimmi bak kha si nungak tlanval lio ahcun khi kan i thei ti zong hi a zumh a um maw um lo ti cu u thawng chimmi lila ka si i kei thazaang vun pek ka duhmi cu kan khi kan i theih khawh rilmal ahcun a ṭha taktak. Sinain nungak tlangval lio khi ai thei khomi hi pa zeizat dik an si hnga cu ka hngal lo. Khanak nakin khi ai thei khi i theih khawh cu a ṭha bik nain cunak a biapimi cu u thawng hi nungak selaw na pianthar bak i kei na tlangval ka pianthar bak ve si ahcun na duh ah di khi zong ngei ko, ka duh ah e khi zong ngei ko nih kan khi ai keih lo hmanh ah thlarau na ngeih ve, thlarau ka ngeih ve ahcun a donghnak ah thlarau khi ah khan kan i fon lai, a tlamtling lai ti kha u thawng i khi a timi kong ah khan vun chim ka duh. A phi cu pianthar phat ve ve a si si ahcun innchungkhar khar hi a rak kal bik cem a tawh cu a foundation a hrampi cu na ngeihmi thlarau le a ngeihmi thlarau kha Jesuh Khrih thlarau si veve hna selaw na zia va ṭhat theng lo zong ah hin thlarau nih khan counseling a tuah lengmang i a lakar ah khan remdaihnak kha tuah peng ma khan kal khawh a si ti hi tawite vun chim ka duh chapmi si. A palinak ah nihin Khrihfabu kip zoh tikah a tam deuh cu catang ngeimi le mirum deuh nih hruaitu rian an ṭuan deuh tawn. Mah hihi a si awk a si ko maw? Asiloah thlarau laksawng a ngeimi le minun zia dawh nih dah an ṭuan awk a si deuh? Na biahalmi hi a ṭha tuk i mi chukkhawn ding rumro bia si. Kan Khrihfa upa le vei dang zong an ngaihchiatnak zong a si sual lai ti zong phan um ngai a si lo. Na kan halmi hi a hmaan bakmi si. A hmaanmi biatak a hngalmi Khrihfabu le Khrihfabu sawhsawh lu hmuhzi Khrihfabu ka ti lai cu maka ka cu ai khat hrim hrim lai lo. I biatak a hngalmi le biatak in a kalmi Khrihfabu ahcun an duh deuh cio kan duh deuh cio mi cu a si a fah zongah ca a thiam theng lo zongah piangthar i biatak a duh i Bawipa a ṭanhmi te kha kan duh deuh ko. Cucu kan duh deuh hrimhrim. Atu zong han kan nih Khrihfabu hi mah hi kan duh deuh. E rum ngai ṭung i chaw le va tampi pek khawh kha a ṭha tuk kan duhnak kan herhnak zawn te kha thil dang te si. Sinain Khrihfabu ṭhithruainak le upa ṭuantu ding ahcun zeidah kan duh deuh awk a si tiah cun thlarau mi kan duh deuh awk a si. Amah biatak a duhmi kan duh deuh awk a si. Cu hnu ahcun an va um lo hrat si le tlawmpal te ai pumpe pah i a va rum pah zong ahcun va duh deuh awk cu a ṭha ve nain a tam deuh cu kan duh deuhmi hi Khrihfabu nih Khrihfabu nih kan hngalh lomi cu zei si tiah cun laksawng zong hi kan zoh thiam lo. Khrihfa hruaitu kan chiah tikah hin zei laksawng dah a ngeih ti zong hi kan tuak lo. Cucaah cun tuak a herh bakmi cu laksawng an ngeihmi ning tein rian hi khinh ding. Cun piangthar bak a si lai i Khrihfabu ca hin Khrihfabu a dawi biatak a ṭanhmi a si hrim hrimhrim kha a herh i cucu nihin ni tiang Lairam ah cun kan kal kho deuh rih lo hi ta zeitikah khin dik kan va kal khawh te hnga ti cu theih a har ngai. Sei U Thawng chim bantuk khan practical a chiah taktak mi Khrihfabu chung vawlei cung i Khrihfabu vialte nih kan herh taktak mi biahalnak na vun chim i a phi cu Bible ah khan um i apostle rianṭuannak dalruk biadang in a chim ahcun lamkaltu dalruk kan timi ah khan deacon an rak thim lai ah khan deacon thim hnga dingmi cu thlarau minung Pathian a ṭihmi a fimmi ka duh tukmi cu good reputation a ti innpa chakthlang pawngkam i a thang a chia lomi ti si. Makha bantuk kha minung pasarih nan thim hna lai mah nih khan cabuai rian an ṭuan lai i nuhmei ṭia lo herhbaunak kha an tlangtlak lai a ti. I cun Khrihfa pastor a si zong si le pastor cu thlarau laksawng bak a si caah Bible siangkai cu a herh hrimhrim a si nain Bible siangkai paohpaoh hi pastor laksawng kan ngeih lo caah pastor Bible siang a kaimi lakah khan evangelist laksawng a ngeimi zong kan um lai, pastor laksawng a ngeimi zong kan um lai, evangelist laksawng zong a ngei lomi, pastor laksawng zong a ngei lomi zong kan um lai. Pastor laksawng zong a ngei lomi, evangelist laksawng zong a ngei lomi nih cun kan cawnmi kha caṭialnak ah maw, mah innchung kawlkar ca maw, zei dangdang ah hman ding kha si ko. Pulpit cungah ka kai ve lai ti hrimhrim awk si lo. A hmasa bik ah pastor laksawng ka ngei maw ti hi i check u selaw pastor laksawng a ngeimi nih pastor hi ṭuan hei si selaw deacon nih zei laksawng dah a ngeih awk si tiah cun serving mirianh duhnak mirianh khawhnak laksawng a ngeih ve si ahcun cu nih cun deacon hi a va ṭuan awk si hnga. Kanmah le kan laksawng i zoh tein Khrihfabu ca hin caan hmang hna usalaw cu Khrihfabu cu thluachuah a hmu ko hnga. Sinain Laitlang a si zongah USA Laimi um si zongah ho nih dah deacon an ṭuan tawn tiah cun phaisa tam deuh ngeimi ṭhiamṭhiam, cahmu deuhmi ṭhiamṭhiam nih ṭuan a si i phaisa ngeih ruang i deacon ṭuan cun cathiam deuh ruang i deacon ṭuanmi na si siah cun Khrihfabu caah cun baroh bak na si khi, thilrit bak na si. Thlarau fimnak na ngeih chih lo cun thlarau in a khatmi na si lo ahcun kha fimnak le chawlava hin Pathian rian ṭuan awk hi le hruaitu si awk hi a kal kho thiam hrimhrim lo ti kha vun chim chih ka duh ve mi si. Tampi kan i lawm. Panganak ka vun hal ṭhan lai i Jesuh chan le lamkaltu pawl chan ah um lomi singer vah le lar hi Khrihfabu nih tha kan pek awk a si maw? Maw an thlarau laksawng hi a hman ve, an hman ve awk a si ko dah? Aw Pathian nih vawleicung i Khrihfabu rianṭuannak ah zeitindah rian a ṭuan ti cu kan thei bak lo i Bible ah cun singkar te hna cu a um lo. I sinain hlan Pathian thangṭhat cu a um ve ko i Pathian rianṭuannak phunkhat cu a si ve ko. Cucaah nihin ni kan chan ah na ti bantukin lamkaltu chan ah siseh, Khrihfabu a rak thawkka ah siseh, hi bantuk cu a rak um taktak lo ee. Sihmanhsehlaw nihin ni kan chan ah hin a um nih hin zeidah a sualnak a chuahpi ti le zeidah a ṭhatnak Khrihfabu caah ṭhathnemnak a chuahpi ti tu khi cuaithlai thiam usulaw ṭha deuh rua hnga tiah ka ruah. I hmaan tein duhnung tein hla in Bawipa rian ṭuan duhnak a ngei taktakmi le thlarau mi taktak Pathian mi taktak nih hla in Bawipa rian an ṭuan ahcun sullam zong a ngei ko tiah ka ruah i kannih belte civui caan ah singkar nin kan sawmpiak lai maw an kan ti. Voikhat cu Naomi pakhat pa nih Naomi nan sawm lo sin kei cu civui ah ka ra lai lo a kan ti. Mah cu a minung zoh rumro i a Naomi zoh rumro i civui rat hna zong cu minung rawktu hna zong a si sual maw ti kha a ka ruahter ngai. Cucaah cun singkar a um tikah hin Pathian rianṭuan phun khat ah cun kan chiah i a ṭhat maw ṭha lo ti kha kan santlaih ma tlaih lo ti tu khan tuak usulaw a ṭha deuh ruang hnga ka ti. Kei nih cun um awk a si si lo ti kha a chim awk ka van hngal deuh lo. Thawng nih nem tein a vun chim i a ṭha tukmi si. Singer cu hla in a bia phuan si. Hlasak cu hla in a bia phuan a si caah a sualnak a um hrimhrim lo i ramdang kan zoh si ahcun Billy Graham te hna cun a dangdang Spurgeon na va si zongah cun kai Jimmy Swaggart te hna cun a dangdang vawleicung i evangelist thlarau tlau tlaitu i Pathian nih a rak hmanmi hna pawl nihin ni kanmah chan tiang dengmang i hung nungmi Ravi Zacharias te hna vawleipi nih a ngeihmi speaker naite tiang i a kan nunpimi hna an crusade tuahnak zoh tikah hin singer cu an i ken lo. Anih cu singer an ngei lo i zeidah an ngeih ti cun choir an ngei. Hlasatu group choir khan ngei i ṭha group te khan choir an sa i cu zong cu Zeikin nan sak bik tiah cun hi phung a vun chim dih i zei kan ti altar call a vun tuah i kha Khrih khamhnak co ka duh ve thla ka campiak ve ti a duhmi ra chuak u ti hrawng khin ding te khin an sak i hlasatu ho an si zong khi hngalh khawh a si lo hlasatu kha an lang lo i Pathian bia bak kha an fonh hna. Cucu vawleicung ramdang i thawngṭha minthang, thawngṭha chimtu minthang pawl i thawngṭha an chim ning a si. Kannih Lairam hi mifa mi tlawmte barawh zette kan si nain tahchunhnak ah member an khuapi te ah 200 a simi hna khin singer group hna khi 20 30 hna kan kal hei ti bantuk pakua pahra hna kan kal ti bantuk cun hla ro khan miphaw kan i timi cucu kan ram nih herh ca zong ah si lai. Cun a caan ah cun mipi hi Pathian bia ngaih duhnak nakin a hla kha a hla sawsawh ah khin an kal tikah hla i piangtharmi zong cu an um ko lai sinain hla pianthar hi cu an tlawm ngai ngai lai. Cucaah cun singer um kha a sualnak cu um hrimhrim lo nain a hmanzia tu thiam a hau hnga. Cun keimah ka hmuh ning ah tuchan i kan fale kan fanu le hlasa tete hi a luancia deuh i a senior deuh pawl hi cu ka hngalh pah ko hna. Ka hngal dih hna lo nain ka hngalh pah ko hna i thlarau minung taktak thlarau zawn ruahnak he hla sami hi kei hoi hna nih cun ka hmu tuk hna lo khin ka ruat. I hi khoi maw stage show kai deuh phun khin hla hi an kan sak piak khin ka thei i cucaah cun va kalpi le singer va ngeih kha a sual lo nain hlasatu cungah khan a muti deuhmi si. Asinain zeizawn ah dah sullam a ngeih tuk tiah cun khi an rich khi hohmanh nih thawngṭha va chim bal lonak zum lo tu ram i va kal ahcun a suro pawl he va kal i mi va pumhnak ah khin a ṭha. Sinain ni nih Khrihfabu a si ciami hna kalnak cun kei cu singer ka hau tuk lo. Anmah Khrihfabu nih khan singer rak i sawm an ti ti dah lo ahcun phungchim ah hin singer ka hau lo. Sinain Laitlang tu i a tlungmi cu evangelist pawl hi singer loin crusade a tuah ngammi hi vei uthawng an tlawm te cang. Cuti lo cu hlasa nih a pumhpiak hna lo ahcun crusade a tuah ngammi singer evangelist hi Laitlang ah an um ti lo ti awk deng khi si. Mi tlawm an tlawm zongah tam zongah panga an rat zongah panga pahra an rat zongah ka chim lai ti lungput i ai thawhmi hi an tlawm khatu kha remh a hau deuhmi thil a si rua te ka ruah. A singer hrimhrim kha a sual a thiam ti kha si loin a minung lungput tu kha a biapi mi cu si ti khi a phi vun chim ka duhmi cu si. Lawm Billy Lian nih a halmi kha dang ka vun chiah ta lai i midang ka vun midang le ka vun kai ta lai. I caan um rih si le Billy Lian halmi tangmi kha ka vun ṭawh ṭhan te lai. Atu cu a haltu hi Zathang Chanzbik si. Zathang Chanzbik nih halmi ka vun hal ta lai. Kuat khat Korin tal 13 cang khat cang hnih cang thum hal kan duhmi pakhatnak cu Minung holh a phunphun in ka hei thiam ko hnga. Vanmi holh hmanh ka hei thiam ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka holh cu darkhuang hnachet thawng le sumsel tum bantuk men an si ko tiah a timi Baibal cang ka vun rel ti lai lo i kha vialte kha a vun chim hna i dawtnak hi pakhatnak ah a chiah. Cu dawtnak cu zeiset dah a si? Tlangṭhial khawhnak zumhnak tiang ngei hmanh ning law dawtnak a ti hoi. I dawtnak hi zeiset dah a si? Jesuh Khrih dawtnak dah a ti duhnak a si siloah kan nun chungah hin dawtnak hi a herh tuk ruangah maw a chim duhnak a si hnga? A hmun zungzal mi thil pathum an um a ti hoi i cu hna lakah a ngan bik mi cu dawtnak a si tiah a ti hoi. Mah dawtnak cu zeiset dah a si hnga? Kan zumhnak kan zumhnak pi zong hi hnu ah a vun chiah. Dawtnak hi pakhatnak ah a chiah. Zumhnak nakin dawtnak hi maw pakhatnak ah kan chiah hnga? Korin kuatkhatnak chung i dawtnak kong a ṭialmi hi a ṭha tuk i nihin i thawngṭha ka chimmi a ngaimi zong nih nan ngaih lai tiah ka zumh i minung hi dawtnak ngei bak lomi kan si. Dawtnak cu amah Pathian kha si. Cu Pathian a simi thlarau in kan sinah kan chungah a um tikah hin Pathian kan ngei. Pathian chungah kan um, kan chungah Pathian a um i cucu kan chungah ummi kha minung sinak kan rak si tawnmi nun vialte a kan thlengtu kha cu dawtnak cu a si. Cu dawtnak nih cun minung hi a uk tikah hin zeizong vialte kan um kan tuhnak hin a kan tuahmi kan tahnak le kan hmuhnak vialte hi dawtnak thinlung le dawtnak mit kha a si. Makha kanmah original nih kan ngeihmi kan cawnmi si loin Pathian thlarau in kan hmuhmi dawtnak kha a si. Cu ruangah cun dawtnak timi cu Pathian a si caah khan cu dawtnak cu minung nih tinṭan kai phun in ngeih khawhmi, cawk khawhmi phun khi rak si loin thlarau in a rami a si. Amah Pathian bak kha kan chung a nun ruangah a rak ummi kha a rak si. Cu dawtnak nih cun zeizong vialte hi rem ṭhipṭhep tein a ser i cucu mah Pathian sinak a si caah khan a si. Cun dawtnak cu Pathian a si. Dawtnak kan timi hi a ngaingai cu Pathian a si. Cucaah cun cu Pathian cu kan chungah um tikah Pathian i kanmah hmangin cu dawtnak kan va tuah kan timi zong khi kanmah kan si lo i Pathian tlai a si. Pathian nih kanmah hmangin a tuahmi lawng te khi a si caah aa dawh tuknak le Pathian nih a zoh tuknak cu mah khakha a si. Khakha minung nih kan pemh tawn lo i kanmah minung nih tuah khawh phun, kanmah minung chungchuak, minung ṭangchuak dawtnak ah khan kan rak ruah tawn i kha bantuk ngeihmi ka cu saram zong nan ngeih ve ko, ui tete ar tete zong nih an ngeih cio ko i kha bantuk sawhsawh dawtnak kha si lo i kannih kan ngeihmi dawtnak cu aa phut lomi tiangin a kan dawtu Pathian dawtnak kha um caah kan va dawt khawhmi zong hi ai phuntang ngaingaimi dawtnak a si. Ral tiang hmanh caah thlacam kho tiang dawtnak kha minung nih kan ngeihmi si lo, amah Pathian bak a si. Cucu thlarau thawng kan hmuhmi kha a si. U Thawng chimmi kha a tlam a tling tukmi a si. I kuatkhat Korin dal 13 hi dawtnak kong hi voi tampi thawngṭha kan chim i thawngṭha kan chim tikah U Thawng chim bantukin minung nih pakhat le pakhat kan i dawtnak kha tampi a phi an chuahter tawn. Asinain kuatkhat John dal li caang ret na zoh cun Pathian cu dawtnak a si ti. Hi dawtnak hi amah Pathian thlarau kan co hnu a chuak bakmi si caah na duh si ahcun amah Pathian thlarau, amah Pathian ti zong hin ti khawh a si ti kha vun chim ka duhmi si. Cun a donghnak ah phi a vun chuahmi Korin kuatkhat dal 13nak a phi chuahmi cu cucaah cun zumhnak le ruahchannak le dawtnak hi khi a hmun hnga dingmi an si. Cu hmanh ahcun a va hmun thai hnga dingmi cu dawtnak a si ti kan hngalh bantukin zumhnak cu kan kan i ruahchanmi hmun kan phak hlan ca tiang lawng san a tlaimi si. Amah he hmaiton te kan i ton te tikah cun zumhnak kha ai din lai, a tlau lai ka ti lai maw, ai din lai ka ti lai maw, san a tlai ti lai lo ka ti lai maw. Cun ruahchannak kan ngeihmi zong cu amah he hmunkhat te va um te ding ruahchannak kan ngeihmi vialte zong cu kan va phak te tikah cun ruahchannak a dong cang lai. A dong cang lai kan ti lai maw? Kan i ruahchanmi kha a tlam a tling lai. Sinain A dong lai lomi cu amah Pathian dawtnak a simi Pathian he kan um ṭi laimi le Pathian ruang kan ngeihmi dawtnak vialte kha zeitik hmanh ah a va dong ti lai lomi a si. Sullam cu hi dawtnak hi amah Pathian kha si. Pathian sinin kan hmuhmi Pathian kan co tikah Khrih Thlarau kan co tikah Khrih Thlarau sinin a chuakmi dawtnak kha si. Galati dal nga caang 20 le caang hnih na rel zong si le thlarau theitlai i a pakhatnak a chimmi cu dawtnak kha si. Jesuh Khrih dawtnak a simi thlarau kan ngeih tikah a hung tlaimi dawtnak khan thlarau laksawng dal 12nak i ummi laksawng vialte kha na tuam dih hnu lawngah dawtnak ni thawng tang i kha laksawng na hman lawngah thlarau laksawng na ngeihmi hi sullam an ngei ti khi a phi a chuahmi si. U Thawng chim bantukin kanmah lei in a chuakmi dawtnak kha si loin dawtnak Pathian kan co hnu i dawtnak Pathian sin a chuakmi dawtnak kong kha chim duhmi si ti hi U Thawng chimmi kha ka vun nolh ta ṭhan. Van bet a herh rua te ka ruahmi cu a buai ngaimi thil sa cung te nih a van chim dalmi si a van chim ve te lai i tlangṭhial khawh zumhnak hmanh ngei ning law dawtnak ka ngeih lo ahcun san a tlai lo a timi hi hi zumhnak hi Khrih kan zumhnak kha si deuh loin minung nih thil ti khawhnak kan rak ngeihmi phun kha a si rua tiah khan keimah nih a si rua an ka ruah i Isa cung te nih van fianter deuh lai i mah kha i zumhnak pi lawng Pathian zumhnak zong a va si ah zei ti thil ti khawhnak zumhnak hi rak ngeih khawh rak si ko rua. Zeicahtiah cun Moses zong nih khan rul kha thiangthui kha rul ah a canter i a vei nih khan an canter ve ko. Khuaruahhar kha tampi an tuah ko hi hi khuaruahhar thil tuahnak vialte hi a um kho ko, a um kho bak ko. Tlangthial khawh timi cu khuaruahhar cu si ko cu, miracle pakhat si ko hi. Cucaah cun thil khuaruahhar tuah khawhnak hi a um lengmang ko nain hihi Jesuh zumhnak ngeih lo zongin a um kho ko rua ti hi keimah nih ka hmuh ning cu si. Tam deuh in van chim tuah law. Tlangṭhial khawhnak hika i hika zawn context ah cun U Thawng chimmi kha al awk pakhat hmanh um lo. Zum lotu mi piangthar lo zong nih thil khuaruahhar tampi an tuah khawh ko taktak in hi hika i Paul nih hika tahchunhnak ah caang 13nak ah khan minung holh vanmi holh khi va thiam hmanh ning law tiah ti. Vanmi zong cu zei holh dik an holh hnga cu ka hngal lo i vanmi holh hi zei a si ti awk kan hngal lai lo dah tiah ka ruah i Jesuh chuah lio ah vanmi nih Mary le Joseph sinah bia an rak chimmi kha vanmi holh an hmang lai tiah ka ruat lo. Hohmanh ho holh dah an hman lai tiah cun Mary le Joseph nih an hman khawhmi holh kha an hman lai tiah ka zumh. Cucaah vanmi holh khi hei thiam ning law timi khi holh vialte khi hei tlinh ning law ti khi a chim duhnak khi a si la a si ti kha vun chim ka duhmi si. Cun hika tang a vun chimmi tlang thil khawhnak ti zong cu Moses zong nih cun zumhnak in rilipi cu a chah ko i tlang zong cu zumhnak thawng Pathian nih a ti khawh lomi um lo. Sinain hika zawn context ah hin a chim khawh a chim duhmi simi cu na zumhnak nih tlang tiang man a piat zeizong vialte hmanh khi va ti kho seh law ti khi a chim duhmi a si ti hi tawite in vun langhter ta ka duhmi si. Cun U Thawng nih chimmi zum lotu nih khuaruahhar thil tampi an tuah khawh timi kha a lawk um lomi biatak a si. Hi sihmanhsehlaw ka zawn i tlang thil khawhnak a timi hi Paul nih vun langhter a duh hleice ruan ka ruahmi cu khi na zumhnak hi zeitluk hmanh khin va ngan seh law thil tampi khi va tuah kho hmanh law na chung a ummi dawtnak nih an uk lo a si siah cun ti kha na laksawng vialte kha dawtnak tangah na hman lo a si siah cun ti khi a chim duhmi si. Cu dawtnak cu dawtnak Pathian kan co hnu i mi thlarau theitlai nih kha laksawng vialte kha a humhim hna lo a si siah cun pokpalawng zeihmanh an si dih ko, san an tlai lo ti khi van chim duhmi si. Phungchim thiam ngai i mi zong va velh pah kho, duh paoh i va um pah. Oh, cun Dawtnak nih a tuam lo a si siah cun man a ngei mizaw lo. Zong damter thluahmah i an dam dih zongah an dam ko zongah dawtnak nih kan tuahmi thil kha dawtnak nih a uk lo ahcun cun dawtnak taktak kan ngeih ṭung lo i kan va tuahmi kha minthannak le ruamkainak ah a can sawsawh ahcun dawtnak a si ti lo i cucaah cun ka kha a chim duhmi si lai. Cun mah ka kha U Thawng chimmi vun ve ka duhmi cu na piangthar ko, ka piangthar ko, kan pianthar hnu ah khan kan thlarau laksawng rengreng kha dawtnak ni thawng tang i kan hman lo si ahcun san a tlai lo ma ka kha. Cun a phung chim thiam zong si kun la sak thiam zong kai lek tuk si dawtnak zeihmanh ka ngeih lo ahcun zeihmanh sullam a ngei lo ti khi a bik i chim duhmi si ti kha van chim chih ka duhmi cu si. Tampi kan i lawm. Midang halmi ka kun kai ṭhan lai i a haltu cu Isaac Roding Lian ti si. Isaac Roding Lian nih halmi zaangfahnak tein nu pastor laknak kong Bible nih zeitindah a kan hmuhsak timi na rak fianh deuh kho rak fianh deuh kho u law kan i lawm ko hnga tinak tinak si lai. Nu pastor lak hi tunai in a hong lar ngaimi a si i hramthok te ah hin a rak um tuk lomi a si. Ti hin Khrihfabu tuanbia ruah tik zongah a um lo ti hin ruah a si. Asinain cuti kan ti tikah nu hi Pathian rian ṭuan kho lo ti kha a si hrimhrim lo i nu nih thawngṭha an chim khawh, evangelist an tuah khawh, ca an chimh khawh, Bible sianginn ah sia ci siamah ci an ṭuan kho. Rian tampi nu ṭuan awk hi a tor in a tor i Bawipa rian hi ṭuan khawh a si nu nih. Amah belte pastor an ṭuan khawh lonak cu kan Bible ah hin Khrihfabu le innchungkhar khar a tahchunh. Chungkhar i pa cu pa a si, uktu cu pa a si tiah a tahchunh i cun Timote sinah Paul nih cakuat a ṭial tik zongah pastor kong a van chim tikah nupi a ngei lai a ti i nu nih nupi pakhat a ngei lai a ti. Mah cucu va a ngei lai ti kha a um ve lo, nupi a ngeimi si lai, va a ngeimi si lai ti kha a um chih ve lo ve. Cu tikah kan Bible nih hin Khrihfabu le chungkhar hi aa lo in a kan hmuh i cun Khrihfabu hi pa a ngeimi in a kan a ruah zungzal i a pa cu Pathian a si, Khrih a si, Khrih cu pa a si ti hin ruah zungzal a si tikah Khrihfabu a lu cu pa a si awk a si ti khan kan a ruah a si. Cucaah cun pastor cu Khrihfabu ṭhi hruaitu a si caah khan pa a si awk hrimhrim a si ti hi Bible cawnpiak ning bak si. Khuadei in dah nu hi pastor ṭuannak a hong chuah tiah cun khi America ram lei khan women liberation an ti maw, mah cu nih cun a hon chuahpi i nu le pa kan i khat ko, nu le pa zin bawng kan i kan i khat bak an ti i khan i khan kan ṭuan khawhmi ai khat ko an ti. Asinain kan ṭuan khawhmi cu ai khatnak caan a tampi nain nu cu nu sinak a nei ko i pa cu pa sinak kan nei ko i hihi Bible ning a si hrim hrim lo ti hi kan rak hngalh lo lio hmanh kha zaangfah awk ngaingai si. Falam peng nih cun nu cu orden tiang zong cu pek cu a si ve i tlangrai phun cun asinain phung an van chiah ve mi cu fa a ngeih chung paoh cu ṭuan hna seh ti si. Zeizat cun nu cu piahtana um cang tinak si cu. Cucaah cun kha bantuk tete kha um caah khan nihin biatak ṭanhmi Khrihfabu ahcun nu cu Bible nih pastor mu pastor lawnglawng Pathian rian ṭuan dang he nan kemh lai lo, pastor te lawnglawng kha ṭuannak a onh lo ti kha fianter ka duhmi si. Nu pastor nan ṭuan lai lo tiah Bible nih a timi kan chim tikah hin nu nih nan rak kan ngaihthiam khi nan rak kan ngaih sual lo ding kha biapi tak i Bible kan khoih hlei khi si lo. Bible nih khan direct a chimmi kha kan hun dirpi sawhsawh bia khi si. Sawhsawh ka ti tikah biahlei kan pek lo ka tinak cu sawhsawh ka vun ti bia khi si. I Pathian nih zeiruangah dah nu hi hruaitu lu bik ah le pa cung nawlngeitu ah a rak senh lo tiah cun atu i thawng i coat a vun lakmi kuatkhat Timote dal hnih caang 11 caang 12 13 na rel zongah nu cu pa cung i nawlngeihnak power authority he cawnpiaktu dingah ka senh hna lo ti a ruang cu pa ka rak ser hmasa ti cu hnu ah nu kha a a bawmtu ah ka ser ti. Mah ka a dik ah a ruang cu si. A pahnihnak cu sualnak kan tluk tikah khan hlen khawhmi cu pa si ṭung lo hlen khawhmi cu nu pei a si cu. Cucaah cun nu hi hmai ah sakter lengmang hna hlah u tiah a ti caah khan Khrihfabu chung zongah hin hmai a kan pah piaktu ding cu a thinlung ṭinging deuh i ka sermi pa nih kan ṭhihruai hna sehlaw nu tu nih hnulei khan dirkamh hna seh ti hi ai thleng bal lomi Pathian bia si ti kha U Thawng nih chimmi vun nolh ka duhmi si. I amah balte nihin ah nu le nu an i um le pa le pa an i um hi le Khrihfabu i nu nih nawl an vun ngaih hi hi a kalṭimi te si ti hi vun chim ka duhmi si. Cucaah nu le nu nih hin an i um, pa le pa zong an i um, cu pa le pa an i um, nu le nu an i um. Nihin ah minung tampi Khrihfabu tampi nih an cohlan cang hna bantuk hin hmailei ahcun kan cohlan chin lengmang hna lai. Vanchiat ahcun kan fanu le kan fapa le hna zong hi nu le nu pa le pa zong kha an i um lai lo tiah ahohmanh nih kan chim kho lo. Hmailei kong ahohmanh sualnak kong zongah dinnak kong zongah ahohmanh biachim ngam lomi lawngte kan si. Hi cu bantuk cun thil cu sau deuh a kal lengmang ahcun kan mit ah khan a khaman kan i ziak, kan thinlung ah kan i ziak i a donghnak ahcun nihin i hika kan Khrihfabu hmanh zongah hin nu nih a run hruai hna caan zong kha kan um ti lo hnu ah khan a rung um lai lo tiah kan chim kho lo. Cucaah cun nihin ah nu le nu an i um hi le Khrihfabu chung i nu nih Khrihfabu hna a vun hruai hna hi a pungsan tolh ning pungsan khat a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Tampi kan i lawm. A pahnihnak vun hal ṭhan lai i a haltu hi Joshua Zakung Thang a si. Joshua Zakung Thang nih a halmi pahnih pathum biahalnak ngei i pakhatnak cu Pathian nih mi pakhat khat sinah a bia a theihter cang komi minu mipa nih khin zumh duh lonak nawl a ngei maw ngei lo dah? Minung cu Pathian nih right a kan pek ti a si fawn ṭung, zeitindah nan ruah? Pathian nih hin hnekmi hi zeihmanh a nei lo. Kan Pathian a ṭhat ning hi minung hi a zeizong vialte a tuahmi hi a duhthimnak tein tuah seh ti hi Pathian nih duh i Eden dum zongah thingthei ei le ei lo kong zongah a hnek bak lo. Pathian hi zeitik caan poah ah hramhram in hnek i tuahter ai tim lomi kan Pathian a si. Zumhnak zong hi cu ṭhiamṭhiam a si. Sinain zeidah van bet a herh tiah cun kan zumh khawh nakhnga ding ah siseh, kan theih khawh nakhnga ding ah siseh, zeidah a tuah peng ti Pathian nih bawmtu thlarau thlah peng i cu bawmtu thlarau thawngin Pathian nih hin zumtu hi zumtu si ding hi a kan ṭanpi i a kan sersiam i Hlaphuah thiamtu pa nih zum lomi zaangfah ca zumhnak lung a pek hna tiah a ti bantuk khan zumhnak lung kan ngeihmi hmanh hi hiti van ruah ahcun keimah nih pei ka zumh ca a si ko cu tiah van ti khi a fawite. Asinain minung hi Eden dum i kan rak tluk tikah hin Lazaruh a thih bantuk ceu kha kan si. Lazaruh a thimi nih zeihmah theih ti lo. Jesuh nih a thlarau a auh i Lazaruh a ruak cungah a khuh a nung ṭhan i Lazaruh a nun tikah Jesuh ke hram ah ṭhial loin a um khawh i Jesuh a tlaihchan i tette zong a khan ve bantuk khan minung hi kan chungah hin zumh khawhnak timi amah lei he pehtlaihnak hi Eden dum ah hin a rawk cikcek a timi an um i a a rawk cikcek lo a timi zong kha an um ve. Keimah ka hmuh ning ahcun minung hi Pathian hi amah tein zum kho selaw ziah amah Pathian cu kan rinh ko lo. Hika khin Buddha bata zong Muslim zong anmah duh tik caan poah ah va zum cio te ko hna nga seh. Kan ṭhut hmun hi online phung hi chim zungzal awk si va kal hnawh tiang zong zeidah hau, va sik hnawh le van pot thi hau ti phun zong khin ruah khi fawi te. Asinain theihter, chimter, phuanter cu Bawipa nih khan a kan duh i a kan fialmi kha a si. Asinain zumh khawhnak le zumh khawh lonak hi Pathian zaangfahnak ṭhiamṭhiam ah ai hngetmi a si ko ti hi Bible check lengmang tikah ka van rel ta hmanh lai i Lamkaltu ah 13 ma si kha si Lamkaltu 13 caang 40 le caang 8 ah cucu Gentile mi hna nih an theih tikah an lung aa lawm i Bawipa bia kha an thangṭhat i Gentile mi hna timi cu zum lotu tinak kha si. Zum lotu Judah mi a si lomi zeitik hmanh ah Pathian kong a thei bal lomi nih khan thawngṭha bia an van theih tikah an lung aa lawm i Bawipa bia kha an thangṭhat a ti. A tangah van pehmi cu cun zungzal nunnak co dingah rak thim cangmi hna paoh nih khan an zumh e ti. Cucaah cun Pathian thim a rak um i cucaah cun kan zumhnak zong hi Pathian program ah ai hnget ko. Amah belte zum dingin hramhram in a kan hnek ti cu a ṭin in a kan tuahpiak kan ti duhnak kha si lo i Pathian nih zeitindah program a suai cu thlarau nih zeitindah mi thinlung a rian a ṭuan ti cu ka hngal lo tiah hlaphuah thiamtu pa nih ti bantuk khan kan hngalh lomi chungin zumtu kan hong si hi khuaruahhar taktak a si. A donghnak ah nihin na zumtu ka si hi ka chim khawhmi cu cu ruangah kha ruangah ti pakhat ma puh awk ka nei lo. Pathian zaangfahnak thawng lawnglawng a si ti lawnglawng kha ka chim khawhmi si. Zeitin dik na hei ruah ve hnga ka thei lo. Si, atu i na vun halmi kha biahar ngaingai khi biahar te cu saupi Bible ca zoh ton hnu i phi va chuak te hnga dingmi na va amen khawh te khi cu hnupi deuh ah khan si. Cun atu i u thawng chimmi zong kha kei ka ca cu na fiang tuk ko nain nang na ca cun fiang lo zong si kho men. Cun tu ka chim laimi zong kha kei ka ca cun a fiang tuk nain na duh zong zong a si lo kho men. Zeicahtiah cun atu i kan zohmi hi election le Pathian plan le minung i minung ca Pathian nih program a ngeih ṭung nain a program kan hmuh lomi kong a result lawng kan hmuh i a khuakhanmi kan hmuh lomi a result lawng kan hmuhmi kong a si tikah i ceih awk khan a har ngaingai. Bible tam deuh i hngalh hnu lawnglawng atu kan chimmi hi vun fut khawh phun khi si caah atu ka vun chim laimi zong kha na lung a tling lo zong si kho men. Tahchunhnak pakhat in ka chim lai. Na vun chimmi cu Pathian kan zumh le zumh lonak ah hin right kan ngei maw? A kan hnek a kan zumhter maw? Cun zumh khawhnak le zumh khawh lonak nawl right kan ngeihmi si lo maw? Cucaah cun ka zumhmi zong hi keimah tein ka duh i ka zumhmi si lo maw? Ka zumh lomi zong hi ka duh lo i ka zumh lomi si lo maw ti khi biahalnak cu si. I maka kha minung tampi nih an kalpimi si. Sinain biatak cu khanak khan step pakhat a vung thuk deuh i tahchunhnak pakhat in ka chim lai. Va pakhat cu rap an foih i a foihtu pa nih khan maka va kha a thih hlan ah va lak i bawm chungah a zuat. Bawm chung a zuatnak a ruang cu maka rap an foihnak ah khan a ke pahnih a kiak i a thla pahnih a kiak manh. Maka a cong i inn ah khan bawm chungah khan a cong a cong i a ke a kiakmi cu a hma cu a dam nain a ke a kiak peng ko. A thla kiakmi a hma kha dam nain a thla a kiak veve i a ke kiak veve, a thla kiak veve. Va a tlaitu pa nih cun a zaangfah tuk atu cu freedom kan pek, na duhnak hmun paoh ah va zuang tiah ti a bawm chung te khan inn leng in a chiah i na duhnak hmun paoh ah va zuang tiah nawl a pek nain kha vate kha a pheiphei hnih a kiak i a thla thla hnih a kiah caah khoika hmanh ah a duhnak hmun khoika hmanh a kal kho lo. Cu bantuk cun sualnak a tlu cangmi hi Pathian i thimnak ah le Pathian duhmi thil tuah khawhnak ah thla thla hnih a kiakmi le pheiphei hnih a kiakmi bantuk kha kan si. A fawinak cun kanmah tein Pathian lung ah kan i thim kho lo. Pathian kan sualnak ah kan tluk cang ca khan ka tuah khawhmi le kai thimmi cu sual tuah lawnglawng kha kai thim kho. Pathian hrimhrim i thim khawhnak thari kha a cat. Keimah te hrimhrim in Pathian lung ah kai thim kho lo. Pathian nih freedom a ka pek ko nain ka freedom nih khan Pathian a thim kho lo. Cucaah cun Pathian nih zalonnak a ka pek ko nain amah he kan i ton ṭhan khawh nakhnga ding caah amah nih khan a ka dawh lawnglawng ah amah sinah ka kal kho. Cucaah cun pei Jesuh nih ka pa nih ka sinah thlah i keimah nih ka hnuh hna lomi cu hohmanh ka sin an ra kho lo ti dinak ka si cu. Ei man cun aho paoh hi Pathian zumhnak nawl kha zalong tein Pathian nih pek ko hna na anmah tein ahohmanh nih Pathian an zum kho lo. Pathian nih thlarau na dawh hna i zumhnak lung a pek hna, an lung a thlen hna lawnglawng ah Pathian kan zum kho. Uthawng kan mah Pathian kan zumhnak zong cu amah pei si ko cu a zeidah kan rak tuah hlei i kan rak zum. Zu ding lo le sa ei lo kan umnak zong cu kanmah kan sin amah pei si ko cu makha lawng makha bak kha a taktak le a ngaingai cu a si ti hi vun chim ka duhmi si. Zawn ah khan Pathian nih a zum kho lomi zumh khawhnak a vun pek tik le tu ke kiak cangmi a vun cawi ṭhan tikah khan amah duhthimnak he kalṭi maw si maw silole a duhthimnak he ralchan in against his will in maw a tuah? A tabo cu Pathian nih zeitik hmanh ah Isaiah nih a ti bantukin Pathian program cu zeitik hmanh a rawk kho lo. God's plan still stand. Pathian program cu zeitik hmanh ah mi zei miphun, mi zei siangpahrang nan hrawk kho lo. A program cu program ning tein a kal ko. Pathian program kan hrawh an timi hi a program tlintertu lawng te kan si dih. Cucaah cun vawlei program Pathian nih a ngeihmi zong si kun pumpak khamhnak ca i program a ngeihmi zong si kun eternal plan a hlan pin Pathian hi accident in thil a tuahmi si lo a tlachop in thil a tuahmi si lo i a hram hramthoknak ngei lo hlan piin thil vialte a dot tein planning a ngei cangmi si caah keimah ka khamhnak kong zong si kun nangmah na khamhnak kong zong si kun vawlei cung mi vialte ca zong a si kun planning a ngei dih cangmi si cu a planning te cun a kal ko. Cucaah nihin i zumhnak lung ka ngeihmi hi Bawipa nih a ka zaangfah caah a si. Cu Bawipa zaangfahnak cu va zaam len zongah khan zaam ta awk a ṭha lo. Pathian program cu ahohmanh nih kan hrawk in kan let in kan khiak khawh lomi si caah vel a kan ngeih caah kei nihin ah khamh ka conak a ruang a si. Nihin ah khamhnak a co rih lomi pa kong tu ah hin a kong ceih awk zeihmanh ka hngal lo i Pathian nih zeitluk in dah velngeihnak program ṭha chiahpiak ti kha ka hngalh lo caah kei ka rian cu zumlotu sin paoh ah khan thawngṭha va chim kha kannih kan rian cu si hnga i cu thawngṭha kan chimnak in mi zeimaw khamhnak a co sual a si siah cun Pathian nih a rak thim caah a si. Ziah minung panga khamhnak an co rih lo. Thaizing ah kiptu ah khumvei ah Pathian nih zei thil ṭha dah a tuahpiak hna lai ti kha kan hngalh rih lo caah kha hna kong ah khan a phi zeihmanh ka ngei rih hnga lo ti kha kan ngeih awk si hnga lo ti kha chim ka duhmi si. Kan hal duhmi cu Pathian nih ka duh no lo bu tein dakaw zum ko zum ko tiah kan hek chih cu ti phun khin maw a si si lo le amah nih zumh duhnak lungthin a vun kan pek lungtho tak tein zeihmanh a dang ah duh lonak ngei lo te khin khi lungthin dihlak in amah kan zumh khi si. Zumhnak cu theihnak in a ra tiah Cathiang nih a kan chimh i minung ah hin thleidan khawhnak a ṭha deuh chia deuh thleidan khawhnak hi Bawipa Pathian nih minung paohpaoh cungah a rak kan pek i tahchunhnak ah hi ka hrai hi le hi ka hrai hrai ah hin hihi cui in an tuahmi si i tlak hrai ka rak ngeih i a hnu ah mihi hrai a rat tikah cun ma cu a rami cu tlak hrai nakin cun hi cui tuahmi hrai cu a ṭha deuh cu ta timi a van ka hmuhter i ka van hmuh hnu ah khan cun i thim lo awk zong kha a ṭha ti lo. Hei cun ka rak hngalh cianak nih khan a rak umtermi si. Cucu cu thil vialte ka rak hngalhnak zong siseh, thim awk a umtertu zong siseh, amah Pathian program lawng te a si. Cu kan lungthin chung i a rak ummi zong kha a si. Sihmanhsehlaw mi hi i thim ko lo, hi hi a ṭha a kan hnek hrimhrim lo i a kan hngalhter, kan hngalhnak chungah kan hngalhnak a chiahmi kha a kan hngalh cuai a kan thlaiter, kan thlai ve tikah cucun thlarau nih cun a kan bawmh fom i theihnak hngalhnak kan ngeih fom i cuticun kan zumhnak le zumhnak a ratnak kha a si. Cucaah cun minung nih amah duh tein Pathian a zumh kho si ahcun khi thil pingpalo khi chuak dih lai. Zumhnak cu theihnak in a ra timi vialte kha ai rawk dih cang lai i cu tikah cun zumhnak cu a rat hmasa biknak cu theihnak in zei vialte khi dah theihnak a kan onh a thatchiatnak zong siseh a sunlawinak zong siseh theih khi a kan onh i nihin kan sining nak in a ṭha deuhmi thil kong kan theih tikah zum lo kho lo khi kan nun ah khin a um cang cu kan tama hua tein cucu vawlei cung ah tahchunnak ah sia le vok an i su hei ti sehla Zeidah aa tei lai ma cu? Chia nih a tei ko lai cu a fiang ko cu. Mu cu kan tama hu a hngalhnak nih a hngalh ko cu mu. Kha bantuk tiang khan minung nih hngalh chia nih a tei lai tikah zumh zong a hau lo, zumh lo zong a hau lo i hitin a fiang bakmi. Cu tluk cun Pathian nih a fapa Jesuh a kan hmuhter ning le zumh awk kan sin i a kan theihter ning le a kan piah ning hi a ngan taktak i cucu ai fian tikah kan theihnak a tlin, kan theihnak a hmaan tikah zumh kha amah te khan a rai. Cu zong cu Pathian nih a kan bawmh ti lo khi dah kan lak lai. Cu a kan bawmh lo cun kan rak zumh lo cu vialte cu. Hi zumh awk pe rak si cu. Piangthar lo in caan saupi Khrihfabu a um um i a tarlan te a zummi zong an um hi. Ziah cu vialte cu a zumh lo. Pathian nih a timhtuahmi caan le a timhtuahmi program a um caah a si, Pathian bawmhnak um caah a si ti kha chim lo awk khi a ṭha lo. Uh, thawng chimmi kha tling ko rua te ka ruah i uh, Pathian nih kan thinlung chung rian a ṭuan siah cun zumh duh lonak kan ngeihmi kha dawkaw zumh duhnak thinlung amah thlarau bawmhnak cun zumhnak lung a kan pek tikah cun zumh duh lonak vialte cu a tlau i lungtho tein a dawtnak cu kan theih i nun minung tampi ah nun kehkuainak va mak ve tinak cun khamhnak cu ton i tette khaan cu a si cu ti kha chim ka duhmi si. Cun pakhat ka vun hal ṭhan lai i atu Joshua Zakung Thang nih halmi ṭhiamṭhiam si. Jesuh vawlei a chuah ah khan vawlei a chuah ah khan Rom uknak tangah an um a si i a hnu AD kum 70 AD 70 hrawng ah khan Jerusalem Jerusalem Rom ralkap nih an hrawh dih an timi kha zeidah a si? A voihnihnak an hrawh ṭhan bia tu maw a si hnga? Sullam cu Jesuh a chuah lio kha atu kan hngalh bantukin vawleicung uktu nihin hi a hlan lio empire phun khan um a si law nihin hi zei empire tang ah dah kan um lai tiah cun US empire tang ah kan um hnga. US atu vawleipi hi ho uknak tang ah dah kan um kan um tiah cun US nawlngeihnak tangah kan um ti khawh khi a si hnga. Cu bantuk cun Jesuh a rak chuah lio caan hi Rome nih vawleipi US nih vawleipi a kut ri ti tampi a rak tlangtlak bantukin nihin hi US nih vawleipi a tlangtlak ning le hlan lio an i tlangtlak ning tu kha cu tlawmpal te cu ai lo lo nain a tam deuh cu ai lo in ka vun chim bia ka si. Rome nih vawleipi a rak tlangtlak lio ah Jesuh a chuak i AD 90 vun hrawh zong cu Rome nawlngeihnak a rak dih hlan i an hrawhmi ṭhiamṭhiam a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Jesuh chuah lio kha cun Jerusalem cu hrawh uk cu si nain hrawh cu si lo. Si si si. Hi AD 70 lawng ah khan Si. hrawh. Ah Jesuh a rak chuah lio le Jesuh a thih lio hrawng ah hin Rome ah hin thil ṭhusan ngai rak chuakmi cu biaknak zalong tein nan ngei kho timi phung lio ah daw Jesuh a rak chuah cu. Cucaah Galati dal li cang linak i when the fullness of the time come a timi a tlingmi caan a hung phak tikah a timi hi zei lio caan khi a si tiah cun Rome nih vawlei cung pumpuluk ah hin lampan satuai a rak phoh dih lio te si. Vawlei cung ah hin ka kip te zalong tein khual an rak tlawn khawh lio a si. Vawlei lei in cun holh lei in Greek hi nihin i Mirang holh vawlei cung pumpi nih a tlanh bantukin Greek holh kha zalong tein vawlei tam deuh nih khan Greek holh kha an rak upat i holh pakhat bantuk an rak hman lio te dawh si cu. Cun a pathumnak cu biaknak kha mah lio te kha zalong tein na duhmi biaknak paoh nan bia kho timi lio te dawh Jesuh hi a rak chuah cu. Mah cun Makhakha thil pathum biaknak lei zalonnak, khualtlawnnak lam, khual vawlei cung vialte hlanh khawh dihnak. Mah cun dawkaw Thomas te hna zong cu India tiang te hna zong cu an ra phaknak cu India le Laitlang le bang cu ai khat deng si. Vawlei cung pumpi kha apostle pawl nih khan an rak cul dih deng tiang a rak tlawn khawhnak kha lam ai rak on caah khan si. Kha thil pathum kha biaknak lei zalonnak le khualtlawnnak lei zalonnak le cun holh lei i bungsaka kan ti lai i zapi te nih hman khawhmi Greek nihin i Mirang holh in zapi te bia i ruah khawh bantukin thawngṭha zalong tein an rak chim khawhnak hi Greek holh kha dok a rak lar tuk cu. Mah kha Greek holh a rak lar tukmi kha apostle pawl nih an rak hmanmi a rak si tikah khan phungchim awk khan a rak sinpi tuk kha. A sinpi tukmi thil pathum ai ton lio thengtheng ah khan Jesuh a rak chuah le Jesuh a thih le Jesuh a rak thawh ṭhan hi a si ti kha vun chim ka duhmi si. Cu hnu tlawmpal ah cun hremnak kha rung um ṭhan i cu ahcun temple an run hrawh, Pathian program a hung tlin ṭhan kha si ti khi chim ka duhmi si. Laimi kan ca holh hi zeitik kum ah dah a chuah, ho nih dah a kan tuahpiak? Chinmi chungah thlanglei chaklei in mi zei dah a ngeih a ngei hmasa bik? Bible kan ngeih hlan ah hin Bible kan ngeih hlan ah khan zei Bible dah an rel? Chanthar mino nih kan thei ti lo i theih ṭha a si tiah ka ruah. Zaangfahnak tein nan kan chimhpiak nak lai kan nawl hna. Si keimah ka hngalhmi zat a hmaan bik cu si lai lo nain ka hngalhmi tlawmte von cheuh ka duhmi cu Laimi hi Carson siangbawi te an rak kai hlan ahcun thilpuan a ngei lomi, ca zong a ngei lomi, nithla an rel hmanh ah hin ratum in ra kha an chia i mati khan a rak relmi miphun kan rak si. Suimilam zong a ngei lomi miphun cu kan rak si ti cu kan pupa nih an kan chimhmi a si. I kan tuanbia zong ah tampi an ṭial i Makakha siangbawi te nih khan ca an rak kan chimh i cu siangbawi te nih ca an kan chimhnak cun Bible ca an rak kan lehpiak i siangbawi nu hmang in siangbawi pakar chan a thih hnu ah siangbawi nu cu saupi rian a ṭuan i cu ahcun biakam thar te an rak leh i Laiholh ṭha sasai lo te khin an rak leh. Kei zong ka hmuh manh cu Bible te cu tlawmpal te zong ka rel bal. Cu ca te cu Laimi nih a hmasa bik te an rak ngeihmi Bible ca a si. A kum kha ti cia tein ka van chim kho deuh lo i cucu hnu cun Laimi nih hin ca cu kan hon ngeih kha a si. Kan pa Stephen pa nih cun makhakha siangbawi rianṭuannak Johnson siangbawi pa rianṭuannak le siang te siangbawi hna rianṭuannak kha he anmah he tuai khan pehzulh khan Bible ca an von kan leh pek i thong kha zakua 70 fai ah hi kan Bible hi kan von ngeihnak kha si. Cucaah cun Laimi nih ca kan ngeihnak taktak keimah ka hngalh ning cun a nai te si thongkhat 1890 le kum kua March thla ni 15 ah siangbawi a phan i cu hnu cun caan saupi ca nei loin kan rak um rih i siangbawi a thih hnu a hnupi lawng ah ca hi ngeih a si ti kha kan fian ning cu si. Kan i lawm. I tu hal tu hi cemca kuivil ti cemca kuivil nih halmi Khrihfabu silole church hi min ngeih phung a si maw? Zeiruangah dah nanmah zong nih min nan bunh? Khrih takpum nih min dang a ngei kho lo. Paul cakuat chungah Baptist Age UPC Paul cakuat chungah Baptist AG UPC a tam tuk mah hna an um ṭung lo. Nan pom ning nan kan chim kho lai maw? Mah hihi na biahalnak hi vei ah kan pawngkam Khrihfabu the church pawl nih caan saupi an aupimi biatak pakhat cu a si. A hmaan ngaingai i Tuluk ram zong ah hin underground Khrihfabu an um i biakinn sak a hau lo. Khrihfabu hi Khrihfa ka si ti zong hi i chim a hau lo. A tangte ah khi mi hngalh lo tein Khrihfa si khawh si ko tiah hremnak ram ah Tuluk ram ah hin watchman te hna nih an rak aupi i cu rianṭuannak cun a hong langmi biatak canceu biatak chumcheu a rak si tiah keimah nih cun ka hmuh i i a sullam cu Khrihfabu hi vawlei ah Asia kan timi le UPC le Karece kan hei timi te hna hi khi zeihmanh khi a sualnak khi um lo khi khi cu vawlei mi nih vancung ah grace le rest lo kha um lai lo i UPAG le vei ah Baptist ti zong kha hohmanh van ah khan a herh lo i kan sakmi min hi van caah kan sak lo i vawlei i kan i pehtlaihnak ding caah i thleidang seh tiah kan sakmi si. Kan van i khahnak a dihlak cu church timi kan van lehmi Khrihfabu tiah Grace Baptist Church timi zawn te khi kan van i khahmi cu si. Church ti cu Khrihfabu cu si. Khrih i a pum kan sinak kha si. Sihmanhsehlaw vawlei a si caah biakinn dangdang hmun dangdang ah khan a um kha a herh i cu tikah cun kan um tikah mah kha vawlei hngalh ah min kan hei kei zong hi Khrihfabu min hi pali nga cu ka sak ve. Cucu kanmah nih kan hei sakmi kha si ko. Sinain a poi ngaimi ka timi cu Khrihfabu ah hin minung min sak hi cu a poi deuh tiah ka ruah. Zeicahcun Khrihfabu cu aho min hmanh a cuan awk si lo i Pathian min le hmunhma pakhat khat tahchunhnak ah tlangbo maw, fing maw, hmun maw, ram maw tahchunhnak ah biathlam cauk kan zoh tik zongah Khrihfabu mi hi Galati Khrihfabu, Efesa Khrihfabu a ti ko i Efesa Khrihfabu timi cu Efesa ummi Khrihfabu tinak kha si ko. Cucaah cun khakha i Bible ah a ummi a si. Efesa kha kan lak lo i a Khrihfabu te kha kan lak ko. A Galati e Kaper kan ti lai. Samarna kha kan la lo i Khrihfabu a sinak te kha kan lak ko. Samarna le Efesa cu an lu hmuh ci zong ai tluk theng lai lo, an umnak hmun zong ai lo lai lo nain khi an contact zong ai lo lai lo nain an i khahnak cu Khrihfabu te kha si. Cu ve bantukin hi vawlei cung Khrihfabu hi Krece kan ti zongah Asia kan ti zongah zeidang kan va ti zongah khan zei kan ti lai kan i dannak cu thil dang tampi hmanh sehlaw kan i khahnak cu Jesuh pum ah khan kan i khahnak te kha a rak si kha te kha a sualnak pakhat hmanh hi a um lo tiah kan hmuh caah kannih zong Grace Baptist Church kan tinak si. Hmailei ahcun Holy Baptist Church zong um te ko lai, zei zong um lengmang ko lai. Makha kha zeihmanh a sualnak um lo ti kan hmuh. A palh deuh ko rua tiah kan ruah pengmi cu mi min chuangin Khrihfabu min kan sakmi tu hi cu a si awk a si deuh rua lo tiah khakha minung upatnak rumro ah a cang sual maw ti hi kan ruah deuh. Cu zong cu kan ruah bia kha si ko i Bible nih cu ti ngai cun a langhtermi zong cu um hlei lo. Si uthawng chimmi kha zu awk um lo bak khan a chim i tahchunhnak pakhat te vun chim ka duhmi cu kanmah Laimi zong nih hin Mirang min sak kan i cawn ve cang i a hlan ahcun Mirang min sak kha cawn awk ah kan rak hngal lo i atu ahcun kan i cawn i Mirang cu vawleipi nih upatmi si caah cawn awk zong kan cawn hna, cawn lo awk zong kan cawn hna i atu i mi min sak kan cawnnak hna hi cu a palh khi cawn lo awk chung i ai telmi cu si lo i an kan teinak kha si. Mirang lawng si loin miphun dang ngan deuh tampi zong nan ngeihmi cu tahchunhnak ah Uthawng hi fa ngeih tikah Mirang saṭal cun Uthawng min kha um peng. Tahchunhnak ah David Thawng Dun, Stephen Thawng Dun, Joseph Thawng Dun tikhan Uthawng min kha pa bik min kha an fale min ah khan um dih lai. Sinain fa pahnih pathum a ngeih tikah Uthawng min bak lawng kha sak awk a ṭhat ti lo caah amah min pin ah khan David le Joseph le dikha Mary le zei le dikha ai vun bet bia khi bet kha vung hau hnga. Cu bantuk cun atu i Uthawng vun chimmi ka lungtling tukmi cu kan i khahnak cu chat ah khan si a grace le AG le nih le tete ah khan cun khua pakhat le sang pakhat a ummi kan si caah leihsa zong vawlei si bantukin communication ca zong ah hin min hi i dan deuhnak tete kha um a hau. A taktak ahcun Grace Khrihfabu hi a hlan ahcun Pirota Baptist Church kan rak ti. Pirota Baptist Church kan rak ti i Pirota hi hmang hlah u tiah an rak kan ti. Nan min nan thlen hau an kan ti caah khan Pirota kha Grace ah kan thlen bia tu khi si. Kanmah duhnak hon ahcun Pirota Baptist Church ti khi rak si selaw. Zeicahdah Pirota Baptist Church kan ti ti cun mah biakinn le Khrihfabu hi Pirota a um caah khan a va si hnga. Cucaah cun Khrihfabu min sak kha church hmai i ummi tete kha cu vawlei ah Khrihfabu tampi rianṭuan ṭimi le rianṭuan ṭi deuh lomi kan tampi caah khan ca i kuatnak zongah leihsa kong zongah khan min tete kha i dan a hauh caah khan a herh hrimmi a si. Cucaah cun Bible he ai kalhnak zeihmanh um lomi hi kan min nih hin khi Khrihfabu takpum a sinak a ṭhihnak pakhat hmanh a um hlei lo ti kha vun chim ka duhmi a si. Dang pakhat ka vun kal ṭhan lai i a haltu cu Zathang Chanzibik a si. Zathang Chanzibik nih halmi Hebrew dal 12 caang 14 ah khan Hebrew dal 12 caang 14 mi vialte he rem i zuam u law thianhlimnak kha kawl u. Thianhlimnak lo cun ahohmanh nih Bawipa an hmu kho lai lo, tiah a ti. Nunnak thiang cu zeidah zei set dah a si? Nunnak thiang kan timi hi kanmah nih tuah khawhmi le zulh khawhmi ah ai hngat maw ti. Hi nunnak thiang ngeih a timi hi kanmah nih kan tuahmi thil thiang, thil ṭha ka va tuah i cu ka tuahmi ruang i mithiang ka sinak khi siseh law Pathian he i tong ding tlak in le a hmai dir kho ding tlak in thiannak lawng ah ka tuah kho lai lo. Keimah nih ka tuah khawh lo a si ahcun ka hawile pahnih zong nih hin an i harh ve ko lai te ka ruah. Hi kanmah pathum nih kan i harh ve si ahcun a dang zong nih an i harh cio ko lai te ka ruah i biakam hlun kanmah cu vun chim lo biakam hlun i Pathian minung an rak timi hna Pathian nih David hoina cu a man after my own heart a ti. A man after my own heart ti cu leh awk zong ah khin a khen a har ngaingai. Ka thinlung a kengtu na ti lai maw? Ka thinlung duhning bakin a kalmi na ti lai maw? Cu bantukin Pathian nih a fakmi minung ahohmanh an um lo. Cu David cu a sual ngaingai. Khan thil a um caah minung nih kan tuahmi dinnak ruangah Pathian hmaiah kan din khi si loin Jesuh nih a kan hrawmhmi dinnak tu kha hika dinnak a timi si. Mi pei kan pale nih rak hngal lo i dinnak hi kanmah nih kan tuahmi dinnak le felnak si rua tiah an rak ruah i dinnak he an rak i zuam ṭung nain an rak din lomi le hell an kalmi ruah hin pei lung hi a fak tuk hringhranmi cu si fom cu ti kha chim ka duh i zumtu Pathian mithiang kan sinak hi Jesuh nih a kan hrawmhmi dinnak kha a si. Sinain Jesuh nih dinnak a hrawmhmi zumtu mithiang nih cun a nun ah khan thlarau hruainak in dinnak lei ah khan a ṭhan chin thluahmah awk si. Sinain mah kha a ṭhanmi dinnak kha Pathian hmaika a din a dirtertu dinnak a si lo. Pathian hmaika din a dirtertu thiannak cu Jesuh nih a hrawmhmi thiannak tu kha si ti kha chim ka duhmi si. Cun pakhat ka vun kal ṭhan lai i a haltu hi Khumpiang si. Khumpiang nih a halmi zaangfahnak tein Rom dal 16 caang 20 le caang li hi zeirung ah dah an ṭial lo? Rom dal 16 caang 20 le caang li hi zeiruang ah dah Baibal ah an ṭial lo ti kha si. Bible ca kong hi atu hi Bible kan leh lio cu si ko. Bible ca kong cu fakpi in kan consultant pawl nih siseh, cun tinṭan kan va kainak zong ah siseh, an kan chimh lengmang i kei zong nai nawn te cun ka fiang pah ve. Bible hi version tampi a rak um i mah cun version pakhat le pakhat hi a cang ning pin a um lomi te hna khi a um. Mah cun mei ah a biafang tete zong khi ai dangmi a um i cucu ti cun oh Bible hi me hi a rak i den ngai dah tiah ka ti. Atu i an kan lehpi liomi Bible hi a Hebrew le a Greek a naih bik cem tiah an timi Bible kha an kan lehpi. Version um sasai lomi kha an kan lehpi. Version um lo ka hei ti tikah khi cu version ah kan base ti kan hram kan but ti awk khi um huaha lo khan a hram an kan kawlpi. Cucu kan leh lio cuahmah in Bible a si. Cucaah cun Bible hi na kau lengmang a si ahcun, Bible pakhat le pakhat na rel ṭi lengmang ahcun na theihhngalhnak kha a kauh zong a kau lai, a ṭhat zong a ṭha ngaingai. Cucaah version ai dan caah khan kha Bible kha a um lo bia kha a si i TEV ah khan a rak um lo bia a si. Cun voi tampi cu Bible lettu hi Bible lettu nih hin an rak dal hrimmi zong khi, an rak dal sualmi zong khi a rak um kho. Cun a cheukhat cu Bible hrimhrim hi a lettu nih hringhrim in anmah zumhnak bantukin an rak merh caan zong hi a um kho i cuahcun Bible lettu hi mi piangthar bak si a herhnak le Bible a lettu cu Pathian bia ningcang tein a cheu hmalmi si a rak herhnak a biapi hringhran i cucaah cun atu na kan halmi Bible caang hi version ai dan caah a rak um lomi a si ko ti kha tlawmpal te von fianter ka duhmi si. Kan i lawm sia cun pakhat ka vun hal ṭhan lai i a haltu cu Za Awi si Za Awi nih halmi si. Zaangfahnak tein biahal kan duh vemi hna um atu Laimi atu lio Laimi Reverend le Doctor an zei mawzat nih nu le nu pa le pa sualnak le zu a rimi le mi congoih a hmangmi le hak a kaumi ti bantuk hi sualnak ai khatmi a si an ti lengmang mi hi Bible ning a si maw asiloah aa khatmi sualnak cu a si taktak ko maw? Minung kan caah hin kei ka pom khawh deuh ṭung lo. Bible an lakmi cu Korin kuat khat dal ruk caang kua caang hra hi a si bik. Nu le nu pa le pa sualnak le a dang sualnak hmunkhat ah aa ṭial ruangah hin ai khatmi sualnak ti awk a ṭha hnga maw? Rom dal khat caang 20 le caang ruk, caang 20 le caang sarih hi tah zeitin si hnga? Cun Genesis dal hleikuai Sodom le Gomorrah rawhnak hi tah nu le nu pa le pa sualnak ruangah maw a si asiloah a dang sualnak ruangah dah a si hnga? Nan kan fianh nan ka fianh kho hnga maw zaangfahnak tein kai lawm. Uh, si a vun halmi cu nu le nu sualnak, pa le pa sualnak le zudin le mi congoih hi ai khat ko an timi hi Bible ning si maw ti khi si rua te ka ruah i uh, ai atu i Korin dalruknak na lak pin ah khan Galati zongah Paul nih sualnak kong a tlarnak ah khan khi an i tlar lul i sualnak a phunphun khan um ko i minung mithmuh ahcun minung mithmuh ahcun minung i sualnak khi a serious bik i a sualnak a fak cem i kan chiahmi cu zei si te cun nupa sualnak hi le lainawn hi si. Hi hi pawngkam khuazei khuazei kan kalnak zongah zei bantuk society zongah sualnak i a serious cemmi a fak cemmi chiahmi cu nupa sualnak le lainawn hi si. A dang sualnak tete hi cu sualnak khi ding deuh vak ah chiah a si. Cucu minung nih vawlei kan tlonlennak i kan hmuh ning sualnak a si. Sinain Jesuh nih Matthai dal nga sualnak kong a vun cawnpiakmi cu nupa sualnak kha le lungchung na duh khai khat a ti. Hlan lio ah cun tlang dang va pom hlah ti nan si nain kei tu nih cun minu pakhat kha pumsa duhnak mit he na zoh a si siah cun tlang dang pom sualnak na tuah cang tiah kan ti hna tiah a ti. Cucaah cun Jesuh nih hin lungchung i mi nupi va duh khi le mi nupi va sualpi kha ai tluk in a chiah caah evangelist le thawngṭha tu pawl tampi nih hin Pathian hmaika sualnak hi sualnak lawng tein si dih a hme tein kan ruahmi zong sualnak a nganpi kan ruahmi zong sualnak an pahnih te hin Pathian hmaika sualnak va ven si ti kha a tlangpi in an chim tawnmi si. A hmaan ma hmaan lo tiah cun khakha Pathian bia ning bak a si. James nih a nolh ṭhanmi cu nawlbia pahra mi nawlbia pahra chungah pakua va buar khi le pakhat te va buar kha ai khat a ti. A sullam cu kha sualnak cu sualnak kha sualnak na va tuah dih lo zong kan sualnak pakhat na va tuah si si ahcun nawlbuar na si ko caah khan misual na si ko. Pakua a buartu pa le pakhat a buartu pa kha nan i khat tinak ka si. Khakha khoi hmuh ah si ti cun Pathian mit hmuh ahcun sualnak hme le sualnak ngan a um lo. Amah belte vawlei cungah hin cun a hmape hi ai lo hrimhrim lo. Lungchung i nu duhnak nih cun hmape a ngei lo. Bawipa ka palh na ti ahcun a thiang dih. Sinain mi nupi kha na va chuh i tlang dang na pom si ahcun na chan chung Pathian nih an ngaihthiam ko zongah tlang dang pom sualnak a tuahmi cazin khan mi thinlung chungah a lo lo. Cucaah cun Pathian mithmuh ah sualnak cu i khat dih hmanh sehlaw vawlei kan tlonlen chungah ai khat hrimhrim lo. Mitha ahcun mi kan thah sual si ahcun thong saupi kan tla ko lai. Asinain mi dum chung i santawk le bombok kan fir a si si ahcun kha. Kha ruang ngaingai ah khan ho nih thong zong in kan thla lo kho men lai. Cucaah cun sualnak kha minung mithmuh ahcun hme deuh le ngan deuh a hmape ngan deuhmi le hme deuh um sihmanhsehlaw Pathian mithmuh ahcun sualnak hi sualnak lawngte an si. Thihnak tiang Pathian mithmuh ah misual sinak dirhmun tiang a kan phaktertu sualnak lawngte an si ti kha chim ka duhmi si. Si sa cung te chim bantukin tlawmpal te von chim ka duhmi cu Rom dal khat kan rel ahcun caang 20 le caang ruk te khan ka van rel hmanh lai i hi ruangah hin Pathian nih ningcang lo horduh cuainak caah a pek lawlaw hna. Cuticun an nu hna an nu hna hmanh nih an nu sinak kha ningcang loin an hman i cu bantuk ṭhiamṭhiam in pa hna zong nih nu he ningcang te i umnak kha an hlawt i pa le pa i duhnak in an kaang a ti. Ningzak thil kha pa le pa nih an tuah i an pialnak le aa tlakmi dantatnak cu an pum hrimhrim in an co ve ti ti. Mah khakha Rom dal khatnak cu minung sualnak kong kha a kan cawnpiakmi kha si. Minung zeitluk in dah kan sual timi kha sualnak kha a san chin lengmang tikah makha tiang kha a va sangmi kha si. I sualnak paohpaoh hi hell tlaknak an si lo. Hell tlaknak cu pakhat te lawng si. Cun dinnak paohpaoh hi van kainak si hoi lo. Dinnak cu phundang te si, pakhat te lawng si. Sualnak paohpaoh hi hell tlaknak an si lo i Jesuh Khrih zumh lo hi sualnak lakah a ngan bik si ti cu na fian ve ko lai ti ka ruah i Jesuh a zum ti lomi hna paohpaoh hi sualnak hi an huam zat Pathian nih tuah a senh hna i annih cu hell tla ding an si caah khan an duh vawlei cungah vai nuam ve ko hna seh a ti ko i nu le nu zong an sual pa le pa zong an sual i khakha an tuah ko ama kha an tuahmi kha a zi a zut tikah nu le nu na sual pa le pa na sual kha ti kha biaceih ahcun a va ceih te ko hna lai nain a hrampi cu Jesuh an zumh lo ruang khan a rak si. Kannih vialte hi makha sualnak an tuahmi tete lakah khan kan va tuah pah ve ko nain zei ruangah dah kannih nih hin kha kan tuahmi kha zun a kan senh lo tiah cun Jesuh kan zumh caah Jesuh a zummi piangthar kan si caah kannih cu kan thih hnu i thlarau biaceihnak chung kan luat i kan nun lio tu ah kan tuahmi te kha kan zun tawn i cucaah cun sualnak hi atu chim bantuk khan nu le nu an sual pa le pa an sual zua ding i innchungkhar kar ah a buai aa khat Bawipa hmai ah sual ai khat ai khat ko sihmanhsehlaw kha bantuk aa khah ko bu ah khan a ngaingai kan ti ahcun vawlei cung mithmuh ah Bible nih fiang riureu tein zum lotu tiah a tanh hmatmi cu nu le nu pa le pa an sual ti tahchunhnak ah zurit te hna cu zumtu si hnu i tluknak le khana hna khin a va hman. Cucaah cun nu le pa sualnak sawhsawh zong hi zumtu si ko bu i va tluk sual ah khin a hman. David zong nu le nu, nu le pa sualnak a tuah a tu sihmanhsehlaw Bawipa nih mithiang ah a cohlan ṭhiamṭhiamnak cu zumtu a si caah kan si. Cucu zumtu si bu i tuahmi le zum lotu si bu i tuahmi kha a phun ai khat hrimhrim lo ti kha na theihthiam ding khan a biapi taktak tiah ka ruah. Cucaah cun nihin ah nu le nu sualnak, pa le pa sualnak aa ummi te hna hi cu zumtu an si lai ti cu a ruah ruah awk khi um lo. Cucaah cun zum lotu nih cun an rian bak si an tuah awk si cun a tam chin lengmang lai ma hi Jesuh Khrih ratnak caan le vawlei caan donghnak hmelchunhnak an si ko ti kha a tlawmpal te van cham van chim chap ka duhmi si. Kan ram hna hin Hluttaw ah hi kong hna hi vun ceih hna sehlaw nu le nu i um pa le pa um hi te vun tein rammi nih kan pom lai maw khi te vun ṭhitumnak ah kan cohlang kho lai maw ti bantuk vun tlakpi hna sehlaw cohlan dingin vun chuahpi hna sehlaw Khrihfa mi nih hin do awk ma si silole kanmah le kan zumhnak te ah dah fel tein kan um ko lai. Pastor vialte nih U Song i lampi ah ca tar bak i makha cozah kha sandah piah bak ding si. Kei cu sandah piah ding bak in hruaitu ka si ngam lai makha ka au ngam bak lai makha. Cucaah cun kan ram Khrihfa ram kan nih Lai Kawlram cu kan va ti kho lai lo an i zum lo tu si ca mu. Kan nih Lairam nih cun kan cohlang lo ti tal ti khawhnak lam tiang khan cun ti hrim hrim ni hluat daw tiang i chim khawhnak tiang kha cu va ngeih tengteng ding si. Sinain a mia tabo tun kut an thlir zongah Kha kha cu au bak ding. Cun Khrihfabu ah a tuahmi paoh member in phuah ding. Chuah bak ding. Khrihfabu si lehthah hrimhrim lo ding, thlacam piak hrim lo ding bak kha kei cu ka aupi bak lai ka ti ko. An vung tam deuh ah khan cun an vun kan nenh hnga i fawi cu a fawi hnga lo. Asinain U Thawng chimmi cu kanmah Khrihfabu ram tal khan fak pin a si khawh chung cun kan doh bak awk a si ti hi vun chim ka duh ve i biavaivuan kan theihmi cu nihin ah cozah hung kal cuahmahmi hna nih hin thazaang an pek hnik ti bantuk hna kan vun theih i a si taktak a si siah cun kannih Laimi ca hen ahcun a poi ngaingai lai. Laimi ca lawng si loin Khrihfami ca cun a poi taktak lai. Cun anmah Buddha Bata zong nih hin an duhmi cu si lai tiah ka ruat lo. Asinain vawleicung biaknak vialte hi tolh dih cio hna kaw anmah hin area cio hin an rak tolh dih i Pathian lam nih rak kan senh hlah selaw cozah i pass i cu degree cu ramchung vialte hman ning in le Khrihfabu vialte nan hman lai ti hi cu Pathian nih a kan senh lai lo dah ti cu ka zumh ko. He kan lawm. Dang pakhat kan hal ṭhan lai i haltu cu Moses Sang a si i Moses Sang nih halmi zaangfahnak tein mah te hi ka lung chungah a um ngai i Pathian nih minung a ser ah khan Adam a ser hmasa i nunnak thaw kha a pek. Sihmanhsehlaw Evi a ser ah khan cu nunnak thaw a pek ti um ti lo. Pa hnakruh lak in sermi nu a si tikah pa nih a kan pekmi nunnak in an co ve lai maw? Pa sinah a ruang ka halnak cu Baibal ah hi nu nakin pa hi Pathian mi hman le min lei zongah pa hi Baibal nih a hman deuh. Cun saram zong hi nunak cu sorry nunnak si lai nunnak cu an ngei ve ko hmanh sehlaw thlarau cu an ngei lo nain an nung ve ko. Theih ka duhmi cu minu hi tah pa nih nunnak thlarau a pe ve maw? Pa bantukin nunnak thlarau an co ve lai maw? Zaangfahnak tein kai lawm tuk. Si nu le pa nih kan comi thlarau le nunnak ai khat bak te si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ser hna ning tu kha a lam ai dang deuh i Adam le Evi hmanthlak hi vawlei mi vialte hringsortu nu le pa an si tiang lawng khi si loin Khrihfabu le Jesuh kong tiang hmanthlak a langhtertu si ti kha voi tampi kan chim i i Adam cu ser hmasa bik si caah Pathian bak nih a ka chungah khan thaw a chemh. Sinain a nupi tu kha cu Pathian nih chemh ti loin Pathian nih thaw a chemh ciami Adam sin tu khan nunnak a co tinak kha si. Cu nih a langhtermi cu Adam kha zeitik lio ah dah Adam kha zeitik lio ah dah hnakruh a zuh piak i minu a ser thu hluahmah na ihter lio ah a hnakruh a lak i minu a ser a ti. A sullam cu thu hluahmah na it ti cu khi Jesuh nih a ton hnga dingmi hmanthlak a langhter i an vui i a thih kha si. Cu bantuk cun Khrihfabu nih Jesuh thihnak le thawhṭhannak in thlarau nunnak kan co te lainak hmelchunhnak ah khan Adam nupi kha nunnak a co ning kha tasin in Pathian nih thaw a chem ciami Adam tasin in nunnak a vun pek bia khi si. Cun lai tuak in tuak a vung fiang komi cu nangmah le keimah zong cu kan nu le kan pa nih kan pawinak in nunnak le thlarau kha a ngeimi kan si i khate khan Pathian nih tlak a lak i Adam thaw a rak pek ning le Adam hnakruh a lak i nu a ser i nunnak a pek ning le kannih nunnak le thlarau kan hmuh ning zong cu ai lo cio lo. I ai lo cio lo nain Adam le Evi hmunkhat nawn ah sermi hla tuk lo i sermi minung pahnih an i dannak cu khan nih khan Jesuh nih a ton te hnga dingmi Jesuh thihnak thawngin Khrihfabu nih zungzal nunnak kan ngeih lainak hmanthlak langhter duh ah khate khan a langhtermi a si ti kha tawinak in vun chim ka duhmi a si. Cun ka hin thawngpi nih halmi ka vun hal piak ṭhan lai i thawngpi Zaangfah tein na ka halpiak kho lai maw? Tunai Sia Thawng nih a chimmi ah khan Pathian hi Pa a si tiin a chim in ka theih caah kan Baibal ah khan Pathian cu thlarau a si caah thlarau le biatak in an biak awk a si a ti fawn caah Pathian hi Pa maw si ti te kha rak ka halpiak law ka duh ko hnga. Pathian hi hlanlio kan Pathian nih kan rak ṭuan ka te ah bia alnak an rak chuahpimi cu Pathian hi nu maw si pa ti an ti. Karik biafang ah Bawi Jesuh Khrih kong ah hin nu a sinak le pa a sinak ai piah lo an ti ma cu ka cawng ve lo ka thei lo. Mah cu phungchimtu pakhat kan pastor pa nih pulpit cung bak ah rak chimmi cu Jesuh hi nu si tiah ti. Biatak te khan a chim i nu sinak kong cu Greek holh in a ra i tiah a kan ti i zeidik khi pa sinak le nu sinak te kha ai piah lo caah khan nu a si ti na ti amah khan na chim kho lo. Eh pa a si na ti kho lo nu zong a si kho tiah a kan ti ma cu biatak tein caan sau nawn kan vun buaipi. Asinain zei cu ruangah dah Pathian cu pa a si tiah kan ti khawh te Jesuh nih ka pa a ti. Cun nannih zong nih ka pa nan ti lai ti. Cu tikah cun pa a simi nu a sim paoh cu ka nu nan ti lai ti. Nu a si ko mi ka pa nan ti lai ti um kho lo i. Cucaah cun Pathian hi ka pa kan ti caah Jesuh zong nih ka pa a ti caah hin pa a si tiah kan hi fawi tein kan lak khawh ning kha a si. Cun Jesuh Khrih vawlei i a ton len lio zong ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih hi Pathian sinak a neimi si. Nu muisam zeitik hmanh ah a keng bal lo. Nu sinak zong a nei bal lo i pa bak kha a si. Cucu Pathian sinak a ngeimi pa a si. Cucaah cun Pathian hi pa a si ko tiah kan tinak hi a ruang a si ti kha fawite khin Bible nih ka pa nan ti lai ti ko caah khan ka pa tiah rak ti ve ko. Pathian cu nu a si hrimhrim lo. Thlarau a si ko zong ah hin thlarau a si kan timi hin nu a si lo pa a si lo tinak kha khi zeihmanh khi a fianternak kha um hlei lo i Thiang Thlarau zong hi minung a si ti kha na ruah lai. Thiang Thlarau hi khi a ruak marak in na ruat lai lo i person minung a keng timi kha na ngeih na ruah zungzal lai. Cucaah cun thlarau hi thlarau zongah Pathian cu pa Jesuh zong pa pa ti khan na ruah hin kan Bible ning ah a dik bik ko tiah keimah nih ka hmuh ning ka van in let ta lai. Sa cung te van let sela. U Thawng i pa timi kong i tlawmpal deuh in chap ka duhmi cu Nina Pathian kha Jesuh nih ka pa ti. Cun pa zong nih Jesuh kha ka fapa ti. Cun kanmah zong nih Pathian kha ka pa kan ti. Kannih kha ka fanu le ka fapa kan ti. Cun biadang kan chim si ahcun Khrihfabu hi Jesuh i a nupi tiah a ti. Cun Israel pawl kha Jehovah i a nupi tiah ti si. I a si ahcun Jesuh nupi kan si ahcun kan hnulei biahalnak khan pa zong cu maw Jesuh nupi kan si lai ti kha a ra rua te ka ruah i nihin ah Jesuh nupi kan si tiah Baibal nih a tinak hi nihin ah nu le va kan i um i nu le pa khi gender in ka chim ahcun male le female, man le woman, nu le pa timi khi si loin nu le va kan i dawt ning le pumkhat kan sinak lak duh ah khan Jesuh nupi a timi kha si. Jesuh ah khan pumkhat in kan vum le fa kan va hring lai ti phun kha a chim duhmi si loin nu le va cu pum dangdang kan si nain kan i dawt ning le pumkhat kan sining le nun kan i hrawm ning le kan i dawt ning langhternak ah Jesuh nupi a ti bia khi si. Israel mi hna zong cu Jehovah nupi a ti hna nak zong makha ṭhiamṭhiam ka si. Cun ka pa kan ti tikah hin zei khi dah sullam si tiah cun pa le fa cu vawlei cung i khua sami lakah pa le fa cu pa chungchuak bak kan si. Kan i dawt ning le kan i naihniam ning kan fian khawhnak hnga ding ca kan Pathian kha ka pa tiah biafang a hman bia khi si. Hi ka pa ka fa ti bantuk ka nupi a nupi Jesuh nupi ti bantuk te hna hi zeidah an si ti cun fianternak biafang lawng te an si. Pathian he kan i pehtlaihnak a thuh zia a yahta kan khansa khawhnak hnga ding ca oh mi tluk ka fa ka dawt bantuk hin maw Pa nih hin a ka dawt a ka hmuh timi kan fian khawhnak hnga ding caah pa fa timi biafang hna khi a hman khi si. Cucaah cun Pathian nih ka fa tiah pa le nin kan dawt tuknak ca an hman bantuk mi an hmanmi biafang hmang in a kan ti bantukin kannih zong nih tlaihchannak le dawtnak le zeizong vialte si tinak ah ka pa te kan hmanmi hi a dikmi si. Cun Pathian kong a chim paohpaoh ah hin Bible caah hin nu min zeitik hmanh a hmang lo. Greek ah hin Pathian ti zong pa lawng te si, vanmi zong pa lawng te si, nu a umnak pakhat hmanh a um lo. Cucaah cun Greek a si zong Hebrew a si zong ah hin pa khan Pathian a sinak a fiang ko ti kha van chim ka duhmi si. Cun pakhat kan hal ṭhan lai i tu hi thaizing zan in cun December thla kan phan lai i Sweet December ti si lai i phongphong tim si cu hi puahmi a phangphang si phongphong phangphang puah ti bantuk le dangdang khi thawngpang rinnak phunphun kha um khomi si. Hi kha Sweet December tiah zan i va hngah i 12 tlin i va au va khuan le vei kha zumtu nih tuah awk a si maw? Cun zung a ne in Advance Christmas tiah hei ti le cun khi hawi le kom i sawm in sang min zong in va tuah phun khi a ṭha ko maw siloah tuah lo ah dah a ṭhat deuh hnga? Mah hi Christmas hi kan Bible ah Christmas nan tuah lai ti hi a um bak lomi si. Bawi Jesuh Khrih vawlei ah a chuak ti cu a um i khuaruahhar ngai a simi cu kan Bible ah hin takawng cazin an kauh lio ah Jesuh a chuak ti kha a um i mah cucu takawng sin an kauh lio Jesuh a chuah cun ca an thiam cang ti kha fiang. Ca an thiam ko bu ah khan a zeidah Jesuh chuahmi ni cel he an fianter hnga lo, me he an hngalh hnga lo ti kha bia hal lo awk a ṭha bak lomi si. A fiangmi cu Pathian nih a thuh ti lo awk ṭha lo. A thuhnak a ruang cu fak khun in an sunloih lai ti kha a fiang ke a ruah caah a si ko lai. Pathian nih hin thil thuhmi pathum hrawng a ngeih an ti i pakhat cu Moses ruak kha thuh bak ko an ti. A thuhnak a ruang cu an biak sual lai ti phan ca si. Pahnihnak ah zeidah thu hoi ti ahcun Bawi Jesuh Khrih a chuah ni kha cathiam cikcek hnu si. Zeidah ma cu hngalh lo awk a um ma cucu hngalh awk si ko. Zia an fianter lo an i thla zong. Sinain mah kha Pathian nih a thuh bia si an ti. A pathumnak cu na thih laimi na hngalh lomi hi Pathian nih a thuh bakmi si ti si. Amah a rat lai le na thih lai hi hngal cicet le cu a celh bak hi celh na si hnga lo in kan ti mu cu a hmaan ngai. Kan thih lai hngal usilo cu khumvei December hrawng thih hnga si cun January hrawng hrang okay March hrawng hrang khin kan i zumhter hna i headset ma crusade kan kan auh ngai ti khi ka ruat i a hmaan ngai ka ti. Cucaah cun Christmas hi a ngaingai ti ahcun kan Bible ah um lomi Christmas nan tuah lai timi hi a um lomi si. Sinain mifim hna nih an rak biak, tukhal hna nih an biak ti cu a um. Cun vansangpi khin hlasak thawng an theih ti cu Cathiang ah a um i cucu vanmi nih an rak thangṭhatmi kha si. Kan thangṭhat ve hi a sualnak pakhat hmanh khi a um lo i Bawi Jesuh Khrih vawlei i a chuah hi i lawmh awk a phu bakmi si. Sihmanhsehlaw a biapi bik, a sang bik, khi a sunglawi bik ahcun kan ruah hlei awk a si lo i cu nakin a sunglawi deuhmi cu a thi i Pentecost ni Thiang Thlarau vawlei i a rat ni hmanh hi sunloih deuh awk si tiah hin keimah cu ka ruah. Atu hi kan tlau i pen kan nih Baptist tam deuh hoi hna cu Pentecost ni a theih te kan thei lo i bu dang nih cun van theih len i hi hmanh hi biapi deuh in ka ruat. Cucaah cun ka bia ka van sau deuh ko nain ka van telh lai. Caroling va e hei ti bantuk, cun Christmas a cu kan hman e hei ti bantuk, cun hi vialte hi zei khat a si tiah cun phuahchommi lawngte, cun a herh theng thai lomi kan van tuahmi i nuamhnak ca i kan tuahmi lawngte khi an si. I a santlaihnak cu zeimaw caan cu a um ve zong si men ko lai nain mi hi cu kan hei phuahchommi, kan hei tuahmi, kan tuah lo ah hin zeihmanh a sualnak khi um lo i cun dantatnak zong, Pathian thinhunnak zong khi a um hrimhrim ding khin Bible ah a lang lo dah kaw ti kha tlawmpal te tawinak ten chim ka duh i sau deuh in sa cung te nih vun chim seh. Bible lei kha cu thawng nih khan tling tein vun chim ko rua te ka ruah i Pathian nih hin a kan chimh lomi ni le caan le thil tampi lakah amah Jesuh mui zong cu kan hngal lo. I kan hngalh lonak cu hmanthlak a rak um lo caah si loin Pathian nih Jesuh mui hngal hna seh ti a duh si ahcun thli le ruah le nilum le thlikik zong khan lungcang taktak kha a rak ṭeuhter ko lai. Lung nganpi khan Jesuh mi kha fiang tein rak cuang kho ding khi si ko hnga. Cun asinain Jesuh mui te hna kan hmuh lonak a ruang a kan hmuhsak lonak a ruang cu Jesuh mui kha yohtu an tuah lai an biak lai ti kha a phan caah khan si ko. Cun thawng chim bantukin a ni zong kha rak hmuhsak khawh lonak pakhat hmanh kha um lo hi vialte Greek le Hebrew caan rak ṭial lio a chuah ni ai ṭial lo kha cu Pathian tinhmi rak si caah khan si. Cucaah cun Christmas hi a um hrimhrim lomi si. Christmas um lo kan ti tik a chuah ni ka a um manh ni kan hngal lo. I Christmas a san a tlaihnak le an rak hmannak balte zei dah si tiah cun mission field an rak kal tikah Jesuh a chuak hei ti rawl hei dang i Pathian thei lomi hna caah i puai va tuah i thawngṭha kan chimh khawh nakhnga ding ca va ti awk ah khin a va kalmi khi si. Atu ah ka lung a vung fim ngaimi cu ramdang ram ṭhangcho ah hin Christmas an tuah lo. Keimah ka hmuh tawk ahcun a si dih lai lo nain an biakinn ah ka va kal i December hrawnghrang ah hin anih cu December ni 25 zong ah an biakinn ah an i pum lo. An biakinn tu kha caw inn le ram le ti tu khan an ṭamh i mah cucu an ṭamh sawsawh i December ah khan pumhnak an nei lo cu. I vawlei cung dihlak cu a va si lai lo nain Mirang ram Mirang pawl Christmas an conglawmh ning kha ka vun chim bia ka si. Anmah Mirang hmanh nih an conglawmh lomi zei ruangah dah Laimi nih tluk in Christmas kan sung kan sunhsak hnga ti kha ka ruahmi cu aw mission field kan si caah si ti kha ka ruat. Kanmah zong nih mission field ah thawngṭha chimmi kan vun thlah hna tikah Christmas hi cice tein kan tuahpiak hna. Mah cu kan tuahpiak hna nak cu rawl kan dangh hna i thawngṭha kan chim khawh nakhnga ding hna caah khan sio rawl tarh ni ah khan kan hman. Mah kha mission field kha Khrihfa an va can ve tikah Christmas kha cice te khan an run tuah ve te te khan a kal lengmang mi khi a si ti kha vun chim ka duhmi si. Cun pakhat te thazaang vun pek kan duhmi hna cu nihin Laimi nih Christmas hla kan phuah tikah vawleicung international level deuh khan vun phuah usih ti ka duhmi cu kannih Laimi nih Christmas hla kan phuah tikah phaizawng a par kan ti. Cun khuasik khuasik zan dai ah hni lo le puan lo in cawrawl einak ram ro cung an thlim tiah hla an kan phuah piak i kan remh tikah khan Jesuh kha therh lengmang khin kan hei chuahter. Asinain nihin Hakha i khua sih lio ah hin vawlei cung hmun tampi cun ṭhal rak si cu. Cucaah cun hla nan kan phuah piak tikah hin hla phuah thiam deuh pawl khi tlawmpal te kan hla hi Lairam lawng i sak awk ṭha phun hla tampi hi vawlei cung nih hin kan hla hi rak leh an mirang hla sak awk a ṭha lomi tampi um khi khi ai aw ṭha deuh cu si ning lo cun ka vun sak hnga na thawng nama bang ka aw ṭhat lo i ka sa ka sa ṭhan lai lo ma cun khi kan hla phung ah te hna hi a Lairam fangfang lawnglawng i sak khawh dingmi te hna boruak hin hla hi Christmas kong ah kan phuah awk khi a si ti lo ti khi thazaang vun pek kan duhmi hna si. Cun Christmas hmanh um ti lo ahcun December kha Khrih Jesuh chuah thla zong a si kha a fian bak lo caah khan khi December vun chuah i nu le va hna i dawt deuh te hna zong hi thlarau na rami dawt deuhnak si lo. Cun December vun chuah i thinlung i hlap hleuh i hlip hlauh deuh te hna zong khi thlarau in a rami so kha kha cu tik le caan in a kalmi si caah December a dih cun nangmah kel ah na chuah ṭhan lai. Mah caah cun biatak le thlarau in a rami an si lo ti kha tawi tein vun chim ka duh ve mi si. Samuel pakhatnak dal 16 caang 14 ah khan Samuel pakhatnak dal 16 caang 14 ah khan Bawipa thlarau cu Saul sin khan aa ṭhial i Bawipa sinin a rami thlarau ṭhalo nih amah kha awlok a chawnh a ti. I thlarau ṭhalo a timi le Bawipa thlarau timi hi thlarau ṭha le thlarau ṭhalo hi sorry oh thlarau ṭha thlarau ṭhalo tiah ṭial duhnak si lai. A um hlah maw zaangfah tein kan hrilhfiah law a haltu cu vel ṭhapar si. Bible thiam deuhmi sa cung te nih let seh ti nan duh ko lai nain vai ah keimah nih ka van leh ṭuaṭa ve lai a tin lo le van bet te lai cu. Biakam Hlun kan zoh tikah Biakam Hlun thlarau paohpaoh hi a lungton paoh le um i a lungton ti lo paoh le thlarau hi lak ṭhanmi thlarau a rak si. Cu thlarau cu Biakam Hlun ahcun Bawipa nawl ngeih chung paoh kha umpi, nawl ngeih ti lo paoh ah lakpiakmi thlarau si. Cun David zong kha Pathian nih milu relnak nawl a pek a ti. Bible hmun dang ah cun tukforhnak in a rel tiah a ti. Cucaah cun Satan nih a relter tiah a ti. Mah kha Bible kha aa kalh ti an ruah tawnmi Bible caang a si. Asilo i Bible kha van fianter deuh a haumi cu Pathian nih a umpi i a thlarau amah thlarau a lak tik poah ah hin khuachia kha nawlngeihnak nawl a pek Pathian nih khan. Job sinah khuachia kha Pathian nih a va thlah bantuk khan Saul chin zongah khan khuachia thlarau kha nawl a pek. Nihin zongah hin mu thlarau na ngeih ko bu hin Pathian thlarau na ngeih ko bu hin lak kanh cu a si ti lo nain Pathian thlarau fak tukin na ngaihchiatter si ahcun khuachia thlarau nih na cungah hin rian tampi a ṭuan khawh ko. Hell ahcun an kalpi ti lai lo nain na taksa sinak ah hin khuachia thlarau nih fak tukin an an tuaitam khawh ko ti kha von pehpar ka duh. Cucaah cun Saul cung i ummi thlarau hi Pathian thlarau a rak si. Pathian nawl a ngaih ti lo caah a thlarau a lak kanh i cu hnu ah cun khuachia nawl kha a pek i khuachia kha nawl a pek i Saul chungah a lutmi si. Khuachia thlarau bak te a si ti kha von chim ka duhmi si. Ah bet awk um loin ka thei ke lawm tha. Ka vun hal rih ko lai i biahalnak pathum li tang rih i tawi fiang deuh zong khan vun kan chim cang ko law minute tlawmpal kan ngei rih i Zaangfahnak tein John dal li caang 20 le caang li i thlarau le biatak in biak awk a si timi thlarau le biatak hi timi te kha zeidah a sawh duhmi a si hnga? A haltu cu F. Zing Thadawng. Si, i John 4:24 nak i Pathian cu thlarau a si caah a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk si a timi hi amah Jesuh Khrih thlarau a timi kha amah Jesuh Khrih thlarau bak a si i biatak a timi zong kha he tak kanmah lei i zuam i biataknak kha si loin amah Jesuh ṭhiamṭhiam kha si ti kha chim ka duhmi si. Biadang ka chim si ahcun Pathian kha chawnh na duh ahcun thlarau na chawnh awk si. Si lo si le through Jesuh in Jesuh te sin in na chawnh awk si. Biak ti cu chawnh kha va si kaw. Pathian na biak Pathian Pathian cu thlarau a si caah thlarau cu minung nih chawnh khawh si lo i thlarau chawnh na duh si ahcun amah Pathian thlarau lila kha na chawnh lai. Si lo si le fapa in na chawnh lai tinak khi si. Cucaah cun thlarau a timi le biatak a timi hi amah Jesuh veve si lo si le biadang ka chim ahcun amah Pathian thlarau le Pathian a simi Jesuh Jesuh nih lam le biatak ka si a timi biatak kha si ti kha chim ka duhmi si. Zaangfahnak tein hal ka duhmi cu pastor a si ah hruaitu a si ah Bible i um lomi in member an hruai tikah member zong nih hi cu a dik lo Bible cawnpiaknak si lo ti hngalh ko buin a cawnpiaknak cu ka pom lo ti i hei zulh ko i amah lei i hei dir hi kan tuah awk a si maw? A haltu cu Thonghmun Bawitlung. Hihi pei Laimi tampi khuachia nih a kan hlennak a si cu tiah kan aupi lengmangmi a si. Baibal ca i kau riangmang in bialo le bialo duhmi paoh chim i caang khat te hei lak i duhmi hei tinter khi Laimi kan phungchim ning cu si tawn i mah hihi a rak si hrimhrim lo i Khrihfabu cawmkennak lak i a ṭha bik cem cu Pathian biatak kha a si. Biatak ṭha tein cun Timote cauk chungah ka fapa Timote saza ṭha na si lai i biatak kha ningcang tein a cheu hngalmi saza si ko law tiah a ti phahnak kha a si. Hihi Khrihfabu nih kan herh taktakmi si. Cun zum lotu eh zum lotu Khrihfabu member zong nih hin pastor kan zoh tikah le kan kan i chiah tikah hin kanmah chung e hei ti bantuk a degree a ṭha hei ti bantuk kan miphun a si hei ti bantuk a khi kan zohmi khi vawlei tahnak lawng te a si. A bia a cheu hmal ma cheu hmal lo ti hi kan i tah bak lo hi hi Khrihfabu Laimi Khrihfabu khuatakip ummi Khrihfabu kan ṭhancho lonak cu si cu. Cucaah member piangthar nan um tikah pastor ningcang loin Bible a chimmi hi a hmaan lo a ti ngamtu hi um ve tawn u law pastor hi kan lulin cikcek in kan tuah ve tawn u law cucu a ṭha taktak hnga ka ti. Lungpek zongah dolh ko, thingpek zongah dolh ko mi member si te hna hi atu chan ah cun a si awk a si hrimhrim ti lo ve. Kan lungfim awk a si ko. Cucaah cun pastor zong nih Bible rel riangmang i duh paoh chim kha cu kan ngol awk caan a phan bak cang. Cucaah cun Pathian bia ning tein Bible hi kan hngalh zat te kan hngalh lo hrat si le rel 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 i cucu ṭhut bak hmanh hi Pathian bia ai ning cang deuh ti hi kei cu atuk cun ka dirpi ngaingai mi si. Kan i lawm dang pakhat vun hal ṭhan lai i kan Laitlang ah Khrihfabu kan tam tuk. Kan pom ning ai khat lo Bible pakhat Pathian pakhat ai tlaihmi kan si fawn. Muslim bantukin biakinn pakhat kan hmanṭi khawh lonak hi zei ruang bik dah a si hnga? Zaangfah tein haltu Ṭuan Za Thang. Si, Lairam ah Khrihfabu kan tam tuk a timi hi denomination kan tam tuk khi a chim duhmi si lai dah tiah ka zumh i tahchunhnak ah AG Baptist zong ahcun kanmah Baptist le thlanglei Baptist an um ti bantuk UPC, CJC, Believer ti bantuk kha Khrihfabu kan tam tuk a timi kha si ṭheo lai tiah ka zumh i hi zei ruangah dah Khrihfabu hi tlukin Lairam ah kan tam? Lairam lawng si lo vawlei cungah kan tam ngaingai. Atu nak hin a karh chin rih ko lai dah tiah ka zumh i a karh chin rih lai ti cu Khrihfa a si lomi Khrihfa kan va siter hna lai, Khrihfabu kan va derh lai timi khi si loin hi bu he cheu le denomination he a karh zong a karh chin lengmang ko hnga ti khi ka chim duhmi cu si. Zeicahtiah cun a bik tak cu Bible ca how to approach the Bible, zeitindah Bible hi kan panh lai i a sullam kan lak lai timi Bible siangkaimi nih cun an vun hngalh lai. Hermeneutics, how to interpret the scripture, zeitindah Bible ca hi a sullam kan lak lai timi nih hin Bible ca kan lak ning kha sullam ai dang cio. Bible ca kan lak ning a sullam ai dan cio nak a ruang cu a cheu nih cun Bible kha kan lak bak i Bible le Bible he a sullam kheu loin Bible kan relmi kha thla kan cam ve bak i Lai khal sullam lak khan kan lak ve i Biakam Hlun kha zeitik dah si, hi Bible ca zeitik ah dah an ṭial, ho nih dah rak ṭial, zeidah piatana si timi tuktonhnak he a phi kheu si loin mah duhnak cavei cio khan a sullam kan rak lak tikah kan dirpimi Bible cacang ai khah ko hmanh ah khan a sullam ai dan tikah mah nih khan denomination dangdang a chuahpinak a si ti kha a hramthawknak ah basic a hram cu hermeneutics, zeitindah Bible ca hi a sullam kan kheu lai timi kan kheu ning kha a lam ai dan cio ca khan kan duh ning cio po khan Bible pakhat kan tlai nain phung kan chim tikah kan chimmi kha lam ai dang dih cio i makha lam ning khan denomination ai ṭhennak a si ti hi a pakhatnak. A pahnihnak cu a cang kho vemi cu hruaitu hruaitu duh zong i Khrihfabu ummi zong cu zeimawzat cu a um ve lai. Asinain a bik cem cu Bible ca a sullam kan lak ning ai khah lo caah hin bu a tamnak a ruang a si ti kha chim ka duhmi si. Baibal nih miphun dang a timi hi zeidah a sawh duhmi si? Pakhat pa cu kan Khrihfabu ah a um hnu ah an tlang an peng ah Bawipa rianṭuantu ah ai ṭhial. Mah hnu cun bia a chim i cu hlan cu miphun dang sinah ka um a ti. Tu cu ka miphun hawi sinah ka um cang a ti. Khrihfabu hi miphun dang maw kan si na kan chim hnga maw? A haltu Daniel Lan Hmung. Si. A ruahmi te a rak phundang ngai cu. A ṭhat zong cu ṭha ve. Miphun Khrihfabu a dawt deuh, ka dawt deuh tinak zong a langhter duhmi si lai cu. Bible ca nih miphun dang a timi hi Israel mi hna ca cun a chim cang bantuk khan sa cung te nih a chim cang bantuk khan Jew mi a si lomi paohpaoh kha Bible nih miphun dang a rak ti hna i Biakam Thar ahcun miphun dang timi hi zumtu le zumlotu lawng hi kan um awk a si ko i a miphun khan Lai miphun ai Mirang ai Kala ai ti kha Khrihfabu in um kho lo. Hmailei ahcun mu Lairam zong hi miphun dang tabau i miphun dang kha tampi an rak ra te lai, Khrihfabu han an rak lut te lai, an rak um te lai i kha bantuk miphun kong kha Bible nih khan miphun dang ti i i thleidan ding ah a timi a si hrimhrim lo. Khrihfabu ahcun miphun a um lo i cun kan rianṭuannak khi Laitlang Laimi le Kala thleidan bantuk tuktak kha cu khi thil dang pakhat kha a si. Kalaram ah rianṭuan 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 in Laimi lak rianṭuan ahcun cucu a chim ve awk cu si ko e. Asinain Laimi ciocio si ko bu cu Lai ahcun khakha cu Khrihfabu cu a um awk kha si lo ti kha keimah nih cun ka ruah i Cun Bible nih miphun dang a timi cu Israel mi hna caah cun Jew a si lomi paoh kha miphun dang cu si ko. Nihin ni kan caan ahcun miphun dang timi cu vawlei tahnak in cun Kawl kan um, Kala kan um, Mirang cu kan um ko lai sihmanhsehlaw Khrihfabu ahcun zum lotu kha dah ti lo cu zumtu ciocio cu kan i khat ko, miphun pakhat kan si Khrih chungah ti kha a tlangpi in ka hei chim duh i a kheng ma kheng lo dek. Pakhat tein sa cung te chimmi te kha vai nan kan hal ciami kha von te ta ka se ngai i tu hi Khrihfabu derh hi Khrihfabu derh hi a dai deuh cang lai te ka ruah i keimah nih cun anih nih cun a tam chin lengmang lai tiah a ruah. Cu Khrihfabu derh hi a um zong um ti awk si lo mi hi hnu hi cu Laimi hoi hna cu nan ti awk si ti lo. Cucaah cun Khrihfabu a ummi hi a za tuk cang a derh derh ti awk si lo. Khrihfabu derh lakah kan Bible ca nih capaw le hei timi le di caku zei zei timi pawl zong khi ruah pah a hau in ni ni caan ah Pathian bia Khrihfabu kan derh tikah hin paisan Khrihfabu derh zong hi a hmaan lo bakmi cu hnu ah kanmah chung nih pastor kan tuan awk si hei ti te hna i Khrihfabu derh zong hi a um awk si lo. Mah cun kan pastor pa a degree niam tuk i degree sang nih kan tuan awk a si ti phun zong in Khrihfabu kan derh awk a si ti lo i Khrihfabu derh cu cu hlan i Khrihfabu kan kal ning a rak hmaan lo hmanh ah a hmaan deuhmi kan panh ahcun a bia ning kan fuh chin lengmang ahcun nihin ni Khrihfabu tampi hi hmailei ahcun kan i naih chin lengmang lai. Atu online pumh a ṭhathnemnak ka timi cu tu hi kan i soi ti lo. Zeicahtiah cun online nih khan thawngṭha vialte kha a pumh dih cang i tu hi kan i khat ngai te cang. Cucaah cun mi hi hmailei ahcun a bia hi ṭanh cio law Khrihfabu hi ni khat khat ahcun kan i funtom te ko hnga dawkaw ti hi ka thinlung ah khin a um ngai cu. Laimi vialte America ummi nan si zong ah khan a bia te kha ruat ko, a tlang hei ti bantuk, a peng hei ti bantuk, a miphun ti bantuk kha ngol deuh u law a bia ning tein cun biakinn a kal naih deuhnak hei ti phun te tu kha zoh u law mi hi kan damnak a si deuh te lai. Cu hlan vialte kan kal ning cu phaisa ruangin ma cun hruaitu su dih si duhnak in i rem lo ruangin doctrine ruang ngaingai ṭhen hi tlawmte si Laimi lakah hin. Mah cucu ka fahsak taktak mi si ti kha tlawmpal te chim. U Thawng ruahmi he le ka ruahmi kha ai dang ngaingai i mah zawn ah cun i hmailei kan hei cuanh ning sawsawh kha va si ko i Bible base ka si loin hmailei kan hei cuanh ning zeidah next 100 years lo 50 years kum 50 kum za Pathian nih vawlei hi hei zuah rih so zeidah cang hnga ti kan hei khanh hmaan ning ka si. Kei ka khanh hmaan ning cu ai dang ngai. Kan ram hi democracy vung si, ramdang an vung luh thluahmah a si siah cun Khrihfabu pakhat, denomination pakhat nih khan an pastor kha van thlah hna lai. Phaisa tampi an vun i ken lai i anmah le denomination bu kha pa bantukin an rung kan derh caan a phan lai. Hi kan peng kip hrim ah khan pastor la kha pek khawh deuh lomi kha keimah nih kan pek lai ting cu zet cu bu cun rung u ti lai an i cheu dih ko lai. Kanmah Khrihfabu chung zong ah hin lahkhah tampi kan in pek lai timi ramdang holh mirang holh a thiam deuhmi le bang cu an kan chuahtak an tampi phan te ko lai ti khi ka zumh ko kei cu. Ma cu keimah nih prophecy hmailei i ka hmuh ning si. Cun ma cu pakhat. Cun A hlei in Baptist Liberal nih an chuahpimi yoga cu zei si ti cun pengtlang Khrihfabu hi ho nih dah chuahpimi si ti cun AG nih an chuahpimi zong si lo cun UPC nih an chuahpimi zong si lo cun a dang biatak a canh deuhmi bu deuh an chuahpimi zong si lo ho nih an chuahpimi nih si ti cun Liberal Baptist nih a chuahpimi zawtnak cu peng Khrihfabu thlarau hi ho in a chuakmi si cun Baptist Khrihfabu na chuakmi si. I me hi peng in a chuak lai i atu hi Zokhua peng cu an dir cang Senthang an dir dih cang atu mi a peng nih dir kan duh ve an ti he nang an yen laih lio kha si inn kip an kal i mi a peng ah kan dir ve lai an ti lio si tlawmpal ah cun a awng min ve te ko lai mah ka khan a kal lai zeidah dir rih lai ti cun mi a peng in ka chim siah cun mi a peng Khrihfabu um lai a hnu siah cun mi a peng kha a khua an um ṭhan lai a khua khan a khua khan a kal lai zei nam rih lai cun phun in a kal te lai kannih chung e sangte chung bu e a kal rih lai mah cun ai cheu chin lengmang lai a cheu chin lengmang a donghnak cun unau rual panga chuak nih Khrihfabu an dek lai an naupa rian ngei lo kha pastor an khinh caan a phan te lai Cu tluk cun Khrihfabu hi Khrihfabu hi Bible nih a kan cawnpiakmi Khrihfabu kan pemh ti lo hnu hnu ahcun u thawng zeihmanh a kan kham ti lo eh. Khi Khrihfabu chungah miphun thleidannak minak mirang si hna seh thleidannak um ti lomi ram Khrih takpum ah kan i fon thlarau le biatak na kan fonh timi biatak na thlah cang hnu hnu ahcun na duhmi paoh kha na tuah ko lai. Maka kha kei nih cun nangan yi Khrihfabu tiah min ka sakmi si. Khi Bible nih the church a timi Khrih Jesuh nih a derhmi Khrihfabu so ka cu maka kha a tam chin lengmang lai ti khi kei nih cun thawng ka hmu i keimah hmuhmi nakin nangmah chimmi hi va hmaan hram selaw ṭha hnga si nain kamah chimmi hi hmaan te deuh dawh si. Pakhat pakhat te ka vun hal ṭhan lai. Billy Lian nih halmi Mirang ram ahcun nupa sinak sex education hi sianginn ah cawnpiak dih a si. Tampi nun a remh hlei hna lo nain i khamnak ca belte cun an thiam ve. Mah hi tah innchungkhar ah nulepa nih fale hi zumtu kan sinak i cawnpiak awk a ṭha ve maw? Zumtu kan sinak lei khel in tah zeitindah kan i cawnpiak ve lai? Cawnpiak miphun hi tampi a ummi lakah cawnpiak awkah a ṭhalo bakmi cu sek kong hi si. Cun cawnpiak a hau bak loin an thiammi si fawn. An thiam tuk i cawnpiak hau bak lomi si. Cucaah cun ramdang nih an tuahmi hi Satan hlennak bak a si i makha an tuahnak thawng khan an fale mino vialte nih makha kha an van cawnpiak deuhdeuh thisa kan si caah khan an lung a lut deuhdeuh makha khan sianginn ah sayamah le siangngakchia tiang an sual khawhnak cu khakha education ruang khan a si i Khrihfabu ca in hman awk a ṭha bak amah belte zeitik ah dah dah cawnpiak awk si ti nu le va an i um bak ahcun nu le va ai um cangmi cu an innchungkhar a nuamh khawh nakhnga ding caah cun a tlam a tlin khawh nakhnga ding caah kha bantuk vai cawnpiak kha cu a ṭhahnem zong a ṭhahnem men ko lai tiah ka ruah i nungak tlangval va cawnpiak cu tin ṭan pek cu atu va tuah cang u ti he khan ai khat bak ko maza cun Lairam ah cun tuah bak lo ding ka Khrihfabu ah cun kei cu ka duh bak lomi kha si sinain a caan nih a hei phak ahcun cun Bible ca khan nan cawnpiak pah hna lai ti kha vei khat hmanh zong kha um bal lo chungkhar kong kha si ko i hihi a herhmi ah kei cu Khrihfa min sin ka ruah bak lomi. Si uh, thawng chimmi kha kei zong a si awk si deuh rua tiah ka ruah i ramdang ngakchia siangkai ning cu te seih cun kan va thei lo nain video he cun khi letway i an tuahnak le cun a thuam thil pawl he khan fak piin an cawnpiak hna tikah a ṭhathnemnak cu hi zawtnak i chawnh lonak caah khan cun tampi ṭhahnem cun nau pawi lonak ti bantuk ah khan cun a ṭhahnem nain kannih Khrihfami hna caah cun mah khakha an va cawnnak kha na thawng chim bantukin tuah duh rianrannak sanchin seih khi letway i kal duhnak tu nih khan a nonh hna tikah an ca i an i ṭhatpinak nakin an i tlukpinak kha a hung tam deuhmi a lawh caah thawng chimmi kha a hung dik ngaimi si. I amah balte inn ah nu le pa nih cawnpiak awk a si rua te ka ruahmi cu nu nih nuphung hngalh hram an vun i thok tikah kha nuphung na hngalh tikah macun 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 na fim tawl lai ti bantuk hna tal kha cu hi loh theih lo pawl maka sex education chung ah cun kha cu ai tel lo na ka ti si ahcun kan ṭhoh khan ko hnga nain minung ah a ṭhang lengmang mi ai thleng lengmang mi thil kong tete ah khan cun nu nufim nih cun an fanu le kha cu cu tin te nan chimh hna awk si cun kakuainak zongah kha i zawtnak i chawnh khawh ning cu macun macun a si tawn ti hna tiang kha cu hei chimh zong cu a sual lo nain sex education ti tiang i thukpi i va luh piak ding hi cu thawng chim bantukin hmailei zongah Khrihfa zumtu nih hin kan hman tuk awk a si rua lo te ka ruah. Ramdang i sex education an pek tuk nak hna a ruang cu zawtnak kan i chawnh lai ti kha an phan tuk caah khan an tuahmi an vansan tuk lung i an tuahmi si. Hakha zongah zeidah rak um ve tiah cun khondam khondam hman kha khuate an rak chimh hna. An rak chimh hna i Hakha chimtu pa he kan i tong i kan i cu maka khondam hman thiamnak nak khan tuah lo kong kha pei kan dirpi cu tiah ka ti. A hau lo tiah ka ti. Eh na hngalh lo ca si. Zeitluk in na cawnpiak hna zong na cawnpiak khawh lomi hna mino kha pei yoga an i chawnh lai i biatak an theih hlan ahcun an thih dih an pul dih fom lai cu mah kha hlan te i ka kuainak ah khan pei si cu te khan a ka ti a cu khondam hrawnghrang va hman hna tiang tlawmpal i ka kuainak tiang kha cun va chimh zong a poi hnga lo nain sex education i fakpi luhpi hi cu a haumi thil a ṭhathnemnak nakin pialpi tu tu hmanh khi a si deuh men hnga maw ti hna khi kannih boruak hin cun vun chim ka duh ve mi si. A donghnak bik pakhat te si cang sehlaw dang kha cu kan hal manh ti lo zongah khan an kan theihthiam lai i i a haltu cu pa tum sawmhal ti si i a thiang ṭhitumnak kan timi hi nuva ai um dingmi karlak lawng maw a si? An thian a hau. Nu dang pa dang he sualnak a tuah bal lomi hrimhrim khi dah a thiang kan ti hnga. Nupi pasal a ngei bal cangmi nih ṭhitumnak an tuah tikah a thiang tiah an ti kan hmuh lengmang hna a si awk a si maw? Mah hihi kan i palh ngaingaimi biafang a si tiah keimah nih cun ka hmuh i cun nu le va kan i um tikah hin kan tuah ding a si ko nain kan tuah lomi thil a tam tuk i hi a ruah zia kan i cawnpiakmi kan i palh caah a si tiah keimah nih cun ka ruah. Kan Bible ah hin a thiang ṭhit umnak ti hi a um in ka thei lo. Ṭhit umnak cu a um i a thiang timi hi Pathian ca dah ti lo ahcun minung ca hin hman khawh dingmi biafang ah ka ruat lo. I anmah pahnih kha nu le va an va si bal lo zongah sualnak an tuah bal lo zongah khan zeidang ah khan minung hi a thiangmi pakhat hmanh kan um lo i a thiang timi biafang hi kan hman lo hi a ṭha taktak tiah hin kei cu ka ruahmi si. Cun nu le va hi kan i um cang hnu ahcun Dr. Hre Kio nih a rak kan chimh balmi cu America ram ah hin nu amah lawng a lehthah tiah ti. Amah lawng ai lehthah cu tin ai lehthah tiah kan ti kan ti. A vapa a thi i annih cu khi living together in an um an um an um in a vapa nih a thih tak fa an ngeih hnu ah an i lehthah manh hlan ah a thi. Eh ka vapa he kan thih hnu zongah nu le va si ka duh ko ti amah lawng le ai thah tiah a rak kan chimh bal i ka ruah ka hei duhmi cu mah ka kan kan tuah awk a si ka hei ti duhnak kha si lo khan Bawipa hmai ah nu le va kan sinak hi zeiti kan va um paoh ah hin thlacamnak tuah hi a sual bak lo tiin ka ruah i cun Laimi nih kan hei ruah hoi cu biakinn chung i kan hei tuah hin a thiang deuh inn i kan tuah hin a thiang lo deuh ti phun i kan ruahmi te hna zong hi a rak te nau ngai in kei cu ka ruahmi kha si. Cucaah cun nu le va kan i ummi paohpaoh hi cu Bawipa hmai ah a si awk a si i cucu kan i ṭhit umnak paohpaoh hi Bawipa nih a kan cohlanmi ṭhit umnak a si awk a si ti kha kei cu ka ruahmi si. Cucaah cun ṭhitumnak kong he pehtlai cun a thiang timi biafang hman lo ding. Cun nupi a ngei ciami, va a ngei ciami, ai ṭhen bak komi nupi ngeih ṭhan va ngeih ṭhan a duh tikah hihi cu Baibal nih a khunpiuh bak lomi a si i a ngeih vun ah a va ngeih bia kha si ko i Khrihfabu zong nih hnatlakpi tuk awk khin ka ruat huaha lo. Sihmanhsehlaw khakha cu vawlei ah cun um lo awk a ṭha lomi zong cu a va si ve, a va um ve caah khan nihin tiang cu thla cu kan hei camh peng ko hna i Bawipa nih tin a ruah cu ka thei ve lo. Hebrew dal 13nak caang 2 kan zoh si ahcun caang Hebrew dal 13 caang 4 kan zoh si ahcun nupi ṭhitnak cu mi vialte nih kan upat awk a si. Cun the bed undefiled tiah ti. The bed undefiled ti cu an ihkhun kha thianghlim tein a tuahmi cu upat awk a si ti khi si. Mah Bible cacang na lak i na hrilhfiah a si ahcun thianhlimnak hi rak i ṭhit um hlannak nakin i ṭhit um hnu i atu i thawng van chim bantukin nu nih va ngeih hnu pa nih nupi a ṭhit hnu i zumh awk tlak te cang dang va pom ti lo tu hi hika na vun langhter deuhmi a si ti kha vun chim ka duhmi si. Asinain vun dirpi lo awk a ṭha lomi cu a thiangmi ṭhitumnak timi kan hman lo hmanh ah a pawṭi nih khi zei kan ti lai zumtu a simi ningcang te minung mithmuh ah ningcang kha ka chim duh bia ka si. Minung mithmuh in ningcang te ummi le minung mithmuh ningcang lo i a ummi hna ṭhitum kan conglawmh hna ning hi cu kan thleidan awk a si tiah ka ruah. Zeiruang dah kan thleidan lai tiah cun cu kan thleidannak kha hi tahchunhnak ah biakinn i kan va tuahpiakmi hna le biakinn i kan va tuahpiak lomi hna khan ka hei chim a si siah cun biakinn i kan va tuahpiak lomi hna kha a fawinak cun minung mithmuh ah khan do an tla tinak kha si. Minung biakinn i kan tuahpiak lomi hna kha cu Khrihfabu nih a ti ningin do an tla deuh lo tinak kha si. Pathian mithmuh tu kha cun misual veve an va si ko lai khi zei hlei kan va cuang kai lai lo na a sullam cu makha kan tuahnak nih khan zei kha dah thazaang a pek te cun nupi a ṭhi rih lomi va ngei rih lomi hna cah khan warning tampi a pek i hmailei ah hi bantuk te hin fawh nan um lai ti indirect i example zohchunh awk he cawnpiaknak a si caah hmailei zongah society Khrihfabu chung i dawh tein ummi kha biakinn ah dawh hoih tein kan conglawmhpi hna awk si. Ningcang lo deuh vak i ummi hna tahchunhnak ah a paw hna i hngal ngaingaimi hna kha cu biakinn chung i tipinak nak khan an inn te tipi kha a ṭha ko. Nan maka kha Pathian hmaika zeiti ngaingai khan an va sual tinak nakin eh nannih cu cu ṭuin in nuva nan ra si cang, cucaah cun ti langhternak ah mino dang kha matin nan si awk si lo ti nak ca tal ah khan kan hman awk hi cu vawlei a si bantukin a si awk si ko rua ti khi ka ruat. Asinain Hebrew Bible ca na zoh a si si ahcun thianhlim timi hi a bik a chim cemmi cu i ṭhit um hnu tu i tasa ngei te va ummi hi a bik deuh i a chim duhmi a si ti kha van chim ka duh ve mi si. Eka tampi lunglawmhnak kan ngei. 9 le minute 5 si. Kawlram lei 9 minute 5 vun tlai deuh cang i kan ngol hna lai. I hmaizarh lei ah peh ṭhan khawh kan i zuam te lai i hmaizarh hi hal duhmi nan ngeih rih si ahcun nili ni hlan ah khan inbox ah rak ṭial cio u law nili ni hlan i nan halmi biahalnak kha a tam pah a si si ahcun zan kha tuah khim chim khim a si ding si si ahcun kha nan biahalnak kha tlangtar ngei loin kan tuah ṭhan lai i sinatein um theng lo si ahcun tlang kan tar lai i cu tlangtar he ai pehtlaimi lawnglawng kan ceih hna lai caah hmaizarh hmaibawi ni zan i kan tuah hnga dingmi hi nanmah halmi tlawmtam ah khan ai hngat lai ti kha thawngthanh ta kan duh hna. I tuzan i hramthawk in a dongh tiang kanmah he Pathian bia i ruahnak ah ramchung ramleng in caan a kan hmanpimi i a bia ngaimi nan dihlak cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. Kan Pathian nih thluachuahnak in pe chinchin ko hna seh. Kan caan cu cu vial in kan van donghter lai i kan dir lai i Reverend Hoi Cung Tum thlacamnak in kan khar lai. Hallelujah, dawtu Pathian, tuzaan caan zongah na bia online i hrawmnak caan ṭha na kan pek i kan i lawm tuk ka Pa na min thangṭha ko seh. Na bia a theimi nun ah thluachuah na pek hna ca zongah kan i lawm tuk. Kannih zong na bia chimnak caan ṭha na kan zaangfah i kan i lawm tuk. Kan tuahmi thil vialte cungah nangmah nih sunparnak co ko. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen.